bertindak sebagai si Pangga atau tuan rumah ialah Sutan Bandaro. Dibawakan oleh Sofian Datuk Bandaro, seorang pemangku adat dari Kanagarian Gurun, Luak Tanah Data. Sutan Rajo Bunsu diperankan oleh B. Sutan Rajo Bunsu dari Ampek Angkek Canduang. Erwin Sutan Sati dari Kurai Limo Jorong sebagai Datuak Palinggi. Sedangkan dari pihak si alek tamu, Sutan Parpatiah, dibawakan oleh Yus Datuak Parpatiah, panghulu andiko dari tepian Danau Maninjau. Sebagai Sutan Mudo, dipercayakan kepada Nasir Sutan Mudo dari Ranah Batang Palupuah, dan Mahyudin Datuak Mudo, niniak mamak dari Mandiangin, sebagai Datuak Rajo Ameh. Diperkuat dengan ilustrasi saluang oleh Saudara Jalaluddin Sutan Majolelo dari daerah Sikaladi, Batusangka, serta Erni, seorang penyanyi klasik kenamaan dari Batu Bolang, Payokumbuah. Inilah persembahan Alek Marapulai, dibawakan oleh keluarga besar Balerong Group Jakarta. Selamat mendengarkan, saudara. Assalamualaikum, sapihak dek kami ko nan datang, nan sararak langkah dari rumah, sarayun lenggang di nan golong manuju ranah kampuang nangko. Kampuang nan endah katinggian, di paga bukik bakuliliang, di salo gunuang tungku tigo-tigo nan cukuik sajarangan. Batang karambia linggayuran, rumpuiknyo gatia-gatialan, sawah bapiriang di nan data, ladang bapetak di nan lereng, cando dusun batumpak-tumpak. Maijau rono parak mudo, jaguang maupiah bilang tangkai, bak timah bungo ladonyo. Buah taruang ayun-ayunan, salo manyalo kacang panjang, nan timun mangarang buah. Mako diiliakanlah jalan nan panjang, jalan rayo titian batu, labuah gadang cindai tajelo. Labuah gadang cindai tajelo, kasiaknyo mipih bak dipipia, pasianyo aluih bak ditintiang, batu bulek susun barsusun. Paga iduik baliak batimba, pudiang ameh sabalah lua, pudiang itam sabalah dalam, jiluang babatang-batang, mambelok lalu ka ilaman. Mambelok lalu ka ilaman, laman nan indak panjang amek, malayah bungo saliguri, marumbai bungo tali-tali, bungo tinjau sapanjang kawan, tabik ka romo randah-randah. Mako babunyilah bunyi-bunyian, maringiah sibalang tandai, bakukuak kinantan cuci, marentak balam bungo kawa. Talengong ka dalam parak, cubadak lalayan baruak, kamuniang sandaran alu, limau manih pautan kudo. Tabek nan bunta bakiambang, aia janiah ikannyo jinak, kulari babondong-bondong, bada sapek basiku-sikua, bada puyu baradai ameh, gariang malinteh-linteh juo. Salorong di badan diri kami, nan bak samisa buruang bondo, tabang sakawan di udaro. Babega di rimbo nan satumpak, maraok di kayu rimbun daun, tatagun maliek rantiang lai koh. Kanari bukan kanari sajo, sikajuik tumbuah jo ilalang, kamari bukan kamari sajo, gadang mukasuik nan bajalang. Badia japun di Bangkaulu, panembak kapa di muaro, bari ampun ambo dek pangulu, sambuiklah salam dek juaro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah panek kami dek babansi, bansi tasanda di pamatang, lah panek kami dek mananti, baanyo Sutan talambek datang. Di malam samalam nangko, antah bulan ko nan tarang, antah bintang nan mancayo, gadang ati indak tabado, kok nan ditunggu alah datang, nan dijapuik alah tabao. Ramo-ramo di padalaman, patah sayok tabang baranti, manukiak ka dalam ladang. Usah lamo Sutan di laman, ambiak cibuak basuahlah kaki, naiak ka ateh rumah gadang. Kato nan indak mananti jawab, gayuang nan usah Sutan sambuik, jo karajo sajo Sutan iriangkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujuik dengan simpuah, sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun, indak basibak jo basisia, bukan bainggo jo babateh. Sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, dianjuang tinggi diamba gadang, sandi andiko dalam kampuang, tampuak jo tangkai di nagari. Nan bak umpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo gantang, barantiang bari balabeh, babungo rimbun dek adaik, babuah kato nan bana. Buliah baselo di ureknyo, dapek basanda di batangnyo, gantuangan cupak nan duo. Partamo cupak usali, kaduo cupak buatan. Sampai kapado imam katik, bila maulana jo tuangku, tahu di hala dengan haram, sarato sah dengan bata, suluah bendang adat limbago. Hulubalang jo ampang limo, jo manti pagawai adat, parik dalam pagaran kokoh. Cadiak jo tahu pandai, nan ari jo bijaksano, tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, sarato dahan ka maimpok ataupun rantiang ka mancucuak. Tahu di ujuang kato sampai, balun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batinonyo. Sarato nan mudo pambimbiang dunia, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, hatinyo suci bamuko janiah, tahu dimalu dengan sopan, sarato raso jo pareso. Taruih pulo ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Kok iduik tampek banasa, kok mati tampek baniaik. Ka unduang-unduang ka barinah, ka payuang panji ka sarugo, amban puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tambilang manggulampai, tambilang panggali pakuburan, bukan mambilang tando pandai, mambilang untuak dipasambahkan. Dipanggang-panggang digatok, dikirai-kirai dibaka, tatangguak ikan gulamo. Dibilang-bilang diatok, dikirai-kirai dipapa, dikambang sitambo lamo. Takalo maso dahulunyo, samusim maso saisuak, katiko langik basentak turun, bumi basentak naiak, lauik sacampak jalo, tanah darek balun lai leba, nan timbua Gunuang Marapi. Lorong di niniak moyang kito, asa usua kalau dikaji, di dalam sitambo lamo, sapia balahan tigo jurai. Sajurai ka Banda Cino, sajurai ka Banoruhum, sajurai ka Pulau Ameh nangko. Pihak di Sutan Marajo Dirajo, taniat di dalam mato, dalam kiro-kiro. Balayia inyo maso itu di ateh dandang nan sabuah, cukuik jo cati bilang pandai. Dek lamo dandang balayia, Mak, di dalam lauik baharulah, tampaklah api takijok-kijok. Gunuang suatu maso itu di ateh puncak Langgapuri, banamo Gunuang Marapi. Sinan sirangkak nan badangkang, sarato buayo putiah daguak, di batu ampa putiah, di bukik patah patigo, banamo Bukik Siguntang-guntang. Di mano titiak palito, di baliak telong nan batali, dari mano turun niniak kito, iyo di puncak Gunuang Marapi. Basentak turun ka bawah, lah tibo di Guguak Ampang, sinan Legundi nan baselo, sinan pulo bataratak, sabalun bakorong dengan kampuang, sabalun bakoto jo nagari. Maso badeta deta upiah, maso bacawan panarahan. Dek lamo alam baputa, Mak, urang batambah kambang juo, kamanakan manjadi banyak. Dipabuek sawah jo ladang, dibuek adaik dikarang undang, disusun tangkai ciek-ciek, dipaku ka tiang panjang, makanan urang tigo luak. Manolah luak nan tigo? Nan tuo Luak Tanah Data, nan tangah Luak Agam, nan bonsu Luak Limo Puluah, lalu ka rantau jo pasisia alam, surambi Sungai Pagu. Manuruik bari balabeh adat, nan salilik Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Pasaman, sajajaran Sago jo Singgalang, saputaran Talang jo Karingki. Dari sirangkak nan badangkang hinggo buayo putiah daguak, sampai ka pintu Rajo Ilia, durian ditakuak rajo. Sipisak pisau anyuik, sialang balantak basi, hinggo aia babaliak mudiak, sampai ka ombak nan badabuah. Sailiran Batang Sikilang hinggo lauik nan sadidih, Rao jo Mapak Tunggua sarato Gunuang Mahalintang. Pasisia Banda Sapuluah hinggo taratak Aia Itam, sampai ka Tanjuang Samalidu, pucuak Jambi Sambilan Lurah. Jikok dikambang saleba alam, jikok dibalun sabalun kuku, tantang nangko basudah kalam, tambo sakiro itu dahulu. Tungkek galah amaik dirajo, sitaba di baliak pakan, kalau salah tobatlah ambo, kok bana samo diamalkan. Amanyo Sutan Parpatiah. Ambo. Sambah tibo pado Sutan. Manitahlah. Pihak di kami sapangkalan, di tampek ujan nan barasa, paneh nan bapuhun, nan manyusun matok pakarajaan di rumah nangko. Sakironyo ado kato sapatah ka basabuik, rundiang sabuah nan ka tangah, iyo kan tarabik di badan diri ambo. Iyolah. Sungguah pun ka tarabik di badan diri ambo, bukanlah ceceh karano aka, bukannyo geniang karano kain, sorong lompatan di galanggang. Tapi ambo kok pai lai jo rundiangan, nan tingga lai jo mupakaik. Apolah nan manjadi buah pasambahan nan ka batibokan kabake Sutan, yaitu adok ka badan diri kami sapangkalan, dek sarik bakisa di nan sampik, suka batenggang di nan tidak, mako satantang panantian kami di siko. Mungkin ka basuo sumbang jo salah, sasek jo gawa. Kok tibo indak tapabasokan, datang nan indak tamuliakan, indak basuo tampan jo taratik, lelo jo kurenah. Nan patuik talatak di ulu tailiakan, ipabisan kok taparampiangkan, mohon dimintak banyak-banyak, karilaan Sutan gadang-gadang. Sakian sambah pado Sutan. Ayo, manyo Sutan Bandaro. Lai, Sutan. Sambah tibo pado Sutan. Nitahlah. Sutan surang tampek ambo mahantarkan sambah. Tapi nan manjadi ujuik mukasuik ambo bana, iyolah kapado angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah. Urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun di pusako, putiak labek buah nan ranun makanan urang saalamnyo. Langkok sarato imam khatib, palito nan tidak kunjuang padam, suluah nyalo maso di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Nan duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah. Taruih kapado cadiak pandai, urang nan arih candokio, pandai mahagak mahagiahkan, kok runciang indak mancucuak, tajamnyo indak malukoi, pasak kungkuang kunci nan taguah, sumarak koto jo nagari. Mako, nan salangkok ganoknyo lah salam jo sambah ambo kapado silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang, nan maharah, nan maico, nan mananai, malatakkan pakarajaan di ateh rumah gadang nangko. Ujuang parsambahan kapado Sutan Bandaro. Iyolah. Alah nan manjadi buah parsambahan ambo. Mandanga imbauan Sutan cako, gumanta sagalo batang tubuah, bakipeh paluah ka dado, bakaja darah ka muko, apolah sabab dek baitu? Lariak kapado badan ambo, Sutan, ibaraik biduak kaciak nan jolong sudah. Kalangkapan balun lai cukuik, balayia di tapi-tapi, ka tangah takuik dek galombang, ka pulau garik dek buayo, lakek pituah Sutan juo. Lakek pituah Sutan juo, baburu ka padang data, dapeklah ruso balang kaki, dialau ka tangah padang, baguru kapalang aja, baru baraja guru mati, disilau surek, surek lah ilang. Baguncang bumi jo langik, barombak lauik sailan, bakumpua karang ka tapi, kok karam ambo tantang itu, Sutan. Akan tatapi, sasudah ditimbang makna kato, disilau makna ragi, nyatolah nan kato wajib dijawab, nan gayuang wajib disambuik. Baa tantang daripado itu, adok ka badan diri ambo kini ko, tapeklah bak mamangan urang juo. Saibaraik urang pai manyumpik ko mah, Sutan. Dicari kutiko baiak, dipiliah maso nan elok, mako diambiaklah galah salapah masuak utan. Lah tibo di rimbo nan satumpak, dipandang ilia jo mudiak, diliek kiri jo kanan, tampaklah si buruang nuri. Inggok di kayu nan sabatang, sadang mangirai-ngirai sayok, sadang malapeh-lapeh payah. Lalu diambiak sumpitan gadang, sarato damak nan baipuah, disumpik buruang ateh dahan. Satibo damak di ateh, bagaluik jo bungo kambang, babenda jo buah ranun, babega-bega jo awan. Mako samantaro buruang nak ka tangan, diwalakkan kato sakutiko mananti Sutan samantaro lai ka dalam bana tu, Sutan. Iyolah, sampai dek Sutan Parpatiah. Sakiro lah. Sapanjang buah kabaran Sutan tadi lah susunan adaik jo limbago. Kalau adaik ado batangkai, pusako ado batampuak, kok undang ado talinyo, mangabek undang jo sakato, mangabek kato jo pakaik, itulah bana ka dituruik. Baa nan kini, lah tabik niaik dek Sutan, tumbuah pangana dalam ati, nak mambawo kato jo baiyo, mancari bana nan sabuah, di adat itu basuruah, kandak undang nan baamalkan. Mujua batimpo jo nan elok, tuah lah lakek jo nan mulia, usahlah ragu tantang itu, kami mananti baritonyo. Sakian pambari dari ambo. Alhamdulillah, mangkaikan ambo. Mak Sutan Mudo? Lai. Dek awa kato nan sapatah, salam tajelo ka nan rapek, kato tatabua di nan banyak, jo parsambahan mamak ambo jalang. Mintalah. Ujuiknyo sambah nan tatimpo pado mamak, nyato tawalak di ukuran, tabayang barih di balabeh, bana baandai kato bida. Dek curiang barih daulu, di awa kato nan sapatah, sambah tibo di alek jamu nan datang dari pihak sapangka. Baa tu nyo lai kini, karano sasuai juo bak undang kato mamak, babiduak kan iyo banangkodo mak, kok bajalan banan tuo. Mako, taradok sambah jo titah dari sapangka kapado alek, ambo tatiangkan ka nan tuo, kato bajawab, gayuang basambuik ka dari mamak tarabiknyo. Itu sambah pado Mak Sutan Mudo. Alah sampai Sutan Parpatiah? Lah sampai. Artinyo sambah titah Sutan Parpatiah sajo diamba gadang dan nyo tinggi. Artinyo indak ka baulang bana pamintaan Sutan Parpatiah, diulang itu jo kan sabuik, kok bana sapai jo Sutan Parpatiah, dibawo se kato tu mupakaik manjapuik nan ka barinyo mananti. Sampai mananti, Mamak. Ah, Datuak Jameh. Hai. Tino, sabalun panitahan ambo tibokan, adaik barundiang jo inyiak bari ma nyiak. Alah. Tino, sambah titah nan ka ambo tibokan bakeh inyiak nan bak kini nangko, karano lah tibo ulak di karajo nan pokok di silang nan pangka. Nan manjadi ulak di karajo nan pokok silang pangka tantang rela jo maoh. Kok lai lah duduak ko nan indak ateh tampaiknyo taduduakan, iyo bana karajo pokok silang pangka mintakkan rela jo maoh kapado niniak jo mamak sarato jo guru nan pai sabondong pulang satampuah. Taranta jo panitahan bakeh ambo lah bajawab, nan ka barino kapado karajo pokok silang pangka di adaik kato nan baiyo, di elok jalan nan maoh ka manjapuik nan ka inyiak. Lah sampai buah panitahan Sutan Mudo? Alah. Ma Sutan Mudo? Lai. Artinyo sambah titah nan Sutan Mudo sajo diamba gadang dan junjuang tinggi, manjadi panitahan nan Sutan Mudo samaso nan cako. Tantang kato tibo pulo ulak dari karajo nan pokok di silang nan pangka. Akolah nan manjadi ulak di karajo pokok silang pangka nan namo nan takini, tantangan kaduduakan inyiak jo mamak sarato jo guru sadonyo dalam tangah rumah, kok lai duduak nan pado tampaiknyo. Iyo bana karajo nan pokok silang pangka mintak rila jo maoh kapado inyiak jo mamak sarato jo guru sadonyo dalam tangah rumah. Tantang panitahan kapado Sutan Mudo lah bajawab, nan ka barino kapado karajo pokok silang pangka, iko nan bapamuanyo inyiak Datuak Jameh, ka ma tu lalu panitahan Sutan Mudo? Iyo bana nyiak. Dari karano itu nan jadi buah panitahan di karajo pokok silang pangka namo takini, tibo no di badan diri ambo, tantak ruweh ka buku, tasanda lalu ka dindiang. Sabanyak parmintaan karajo pokok silang pangka namo takini dalam adat. Sungguahpun dalam adat namo takini, kalau lai ka tukuak tambah no, bana banta sampai di Sutan Mudo kapado kapalo koto. Lah sampai di inyiak? Lah. Artinyo, sambah titah di inyiak sajo diamba gadang dan junjuang tinggi, samaso nan cako taranta di ambo panitahan bakeh inyiak. Baa tibo no di inyiak, ka buah jo barino, kok kandak babari pintak balaku, artinyo babari rela jo maoh di inyiak jo mamak sarato jo guru dan si alek karapatan tangah rumah. Lambak lampisan di ateh nantun, kok lai ka tukuak tambah no, bana basarang Sutan Mudo, kan iko bana samintaan inyiak. Iyolah. Itu buah jo bari di inyiak, di ujuang bapuun, paneh barasa, mantang ka sanan inyiak. Lah sampai buah panitahan Sutan Mudo? Alah. Ma Sutan Mudo? Lai. Kito sambah manyambah kapado Allah ka Tuhan Madikan, jadi panitahan Sutan Mudo samaso cako, takato ado pulo nan pasa biaso. Di ujan nan pun, di paneh nan barasak, itu ninggi rantang kisah nan ka manantun lalu panitahan Tuan Mudo. Iyolah. Kalau bana pai pahan syukur Tuan Mudo, ka inan tibo Tuan Mudo. Mantang kasahnya. Encak. Sutan Patiah. Nitahlah, Mak. Tino sambah titah nan cako sajo di amba gadang dan nan tinggi. Samaso nan cako taranta Sutan Patiah pamitahan bakeh ambo. Iyolah. Baa tibo no di ambo alah ambo bao bakato baiyo bajalan bamuah kapado niniak jo mamak sarato jo guru nan pai sabondong pulang satampuah suruik nan maanta si marapulai. Iyolah. Dapeklah kato nan saiyo, kabulatan kato samupakaik sabanyak parmintaan karajo pokok silang pangka, kok kandak babari pintak balaku, aratinyo babari rela jo maaf di niniak jo mamak sarato jo guru karapatan tangah rumah. Lambak lampisan di ateh nantun, kok lai ka tukuak tambah no, bana basarang Sutan Parpatiah. Sakian bana di anta sampai bakeh ambo. Lah sampai, Mak Tuan Mudo? Alah. Ruponyo dek Mak Tuan Mudo, kok kato ambo nan satitiak alah balawikkan, kok nan sakapa alah bagunuangkan. Tu mah lah bao kato baiyo bajalan bamulah, alah baduduakkan di ureknyo, alah basandakan di batangnyo, aratinyo bana lah baelo kato mupakat sampai kapado niniak mamak. Baa nan sabagai anta kapado ambo kini ko, satantang maaf-mamaaf, ruponyo kandak lai buliah pintak lai balaku dek kito pihak si alek kini ko. Iyolah. Kamudian daripado itu, kato bajawab yang ka manyambuik ka dari ambo jo tarabiknyo, kan macam itu tadi, Mak Tuan Mudo? Iyo, bana. Andak do lai di ambo kini ko, kok ilimu iyo baamakan, kok pituah bapakaikan. Tapi samantang pun baitu, luluih basalami, anyuik bapinteh, ilang bacari ko, Mak, ah. Dalam adat. Tantang parundingan kito. Kito bari parantian. Ayo manyo, Sutan Bandaro. Ambo. Batibokan juo sambah ka Sutan. Lalukanlah. Dek tinggi batang lamo ka rareh, dek panjang jalan lamo ka sampai, agak talalai ambo maliek angkato karilah juo pado Sutan. Padolah. Tu mah lah Sutan liek Sutan pandangi, taradok sambah jo titah nan talewa kapado kami si alek nan pai sabondong pulang satampuah. Alah lah dikatangah katapikan, baiyo-iyo kami jo mamak batido-tido jo samo gadang. Iyolah. Mako buleklah jantuang dikalupak, buleklah kato jo mupakaik. Ruponyo, nan ka manjadi polongan asok sambungan lidah, iyo tatapek di badan diri ambo. Iyolah. Aratinyo bana, kok tibo di kato ka manjawab, gayuang ka manyambau, sambah ka baulakkan, titah ka balekokan, kato sapatah ndak basabuik, rundiang sabuah ndak ka tangah, ka dari ambo tarabiknyo. Sungguah ka dari ambo tarabiknyo, Sutan, nan bak ibaraik urang mangaji tu mah. Nyampang kok ndak tabakan di ayatnyo. Ndak kanai tajwid jo tilawah, nan panjangnyo tasingkekkan, tibo di singkek tapanjangkan, tasadiak tabao lalu, lapat batuka jo mana, ayo batolong dek Sutan manyapo maulangkan, jan badoso kito sabalik, Sutan. Insya Allah, baco dek Sutan sabalah sinan nak kami simakkan dari siko. Makaikan, Bo. Assalamualaikum, palupuah batang malapari, pucuak manimpo aka jumbai, dibao nak rangka batipuah, sungguah pun ambo tagak bardiri, bukanlah urang cadiak pandai, ujuiknyo duduak nan basimpuah. Kasah ambun, kasah biludu, batanti bajaik tapi, baturap jo banang di sandaran. Mintak ampun ambo ka pangulu nan salirik duduak di tapi, saedaran adok ka tangah, jo sambah sajo dimuliakan. Pisau sirawik ulu sonsang, saruangnyo tareh kayu jati, ulunyo pangka kayu kamaik, diambiak paracik buah. Takuik ganta ambo mambilang, pangulu banyak nan sati, tuangku banyak nan kiramaik, rang gadang banyak nan batuah. Mulonyo jalo diserakkan, kanai kulari nan bapalun, mulonyo kato disambahkan, manyusun jari mintak ampun. Mako mamintak ampunlah ambo daripado pambilangan pangulu, malin, manti jo dubalang, di ateh kaampek jinih martabat nan mampunyoi kabasaran di dalam kampuang jo nagari. Amma ba'du, adopun kamudian daripado itu, mako mamuji manyanjuang mamuhunkan sambahlah ambo kabake silang nan bapangka, pakarajaan nan bapokok. Sialah urang nan mahatok nan mahatun pakarajaan di ateh rumah nangko, iyolah urang cakapan diopari. Kajirek tabang ramo-ramo, inggok mancakam lidi saga, tadabuak lalu ka tanah. Ketek indak disanjuang namo, gadang indak disanjuang gala, sambah jatuah ka tangah-tangah. Ka mano galah dirambahkan, ka samak dalam baluka, kanailah balam lalu mati. Ka mano sambah disambahkan, iyo ka pihak rang sipangka, rila jo maaf mairiangi, ayo manyo Sutan Bandaro. Iyo, taruihkan, Sutan. Di malam samalam nangko, ari elok kutiko baiak, ombak tanang angin salasai, hujan taduah kabuik pun tarang. Kinilah marawa nan baturiah, kinilah padan nan baukua. Tibo di janji ditaguahi, karayo dimuliakan, mako datanglah kami dek dipanggia. Alah tibo sapanjang adat, tarapak di laman rumah gadang, rumah gadang sambilan ruang, nan salanja kudo balari, salitak kuciang malompek, salayang kubin malayok. Sandi banamo sandi adat, tunggak banamo kasandaran, pancuang turang alangkah tabang, tuturan labah ka inggok. Gonjongnyo rabuang mambacuik, timah mamutiah di atehnyo. Paran gamba si ulang-iang, batatah bamego-mego, ukia banamo batang padi, aka Cino ragam tak sudah, rawik jadi tukang tabunuah, tak dapek maniru lai. Lantai data bak lantai kulik, dindiang licin bak dindiang kaco, ka ujuang surambi papek, ka tangah rajo babandiang. Rangkiang tigo sajaja, di tangah sibayau-bayau, balanjuang sapanjang musim, di tapi sitinjau lawik, panyapo dagang tapasah, di kida sitangka lapa, tampek batenggang urang kampuang. Dek urang pihak di siko, urang babudi elok baso, dalam babudi baradaik pulo. Mako disongsongkanlah carano basa, ditinggakan medan nan bapaneh manuju medan nan balinduang. Dibasuah kaki jo cibuak gadang, cibuaknyo rajo manonggok, salalai sasiram aia, sajuak lah sampai runggu ati. Kan iyo dek elok tamu dibawo naiak, mulia alek dibawo duduak, ko mah lah tarapak di tangah rumah. Iyolah. Lah tarapak di tangah rumah, ditanai lapiak ampa putiah, tilam basusun bakuliliang, tikanyo pandan manjalito, dikayam anak rando gadih, bapakai sakali balun, kini lah baru tabantangnyo. Tak pueh mato mamandang, langgaman adat pariasan, talabuah tirai langik-langik, tirai suto panjang sambilan, tunggak bapaluik kain kuniang, kasumbo kasab kaamasan. Mamandang lalu ka paserek, cando camin balampih-lampih, takanak lian jo palito, taranglah malam bak dibasuah, kaja bakaja cahayonyo bendang nan bukan alang-alang. Laraklah kato disimpani, disimpani jo parsambahan, supiak Siti Laminah barumah di Ampek Angkek, dahulu kato basitinah, kudian kato basicapek, basicapek juo kariban Sutan, ayo manyo sabanaro. Ambo. Adopun kamudian daripado itu, nak dijapuik kato ka pangka, disauak rundiang ka ulu, yaitu tantang maaf bamaaf. Apolah nan manjadi buah parsambahan Sutan tadi, kok tibo indak tapabasokan, duduak nan indak di tampeknyo, di tampek alun dimakan patuik, patuik di ulu tailiakan, di pabisan taparampiakan, eriang jo genjang dak tapakai, tampan karenah dak tabao, rila jo maaf ka nan datangkan, baitu lalu panitahan Sutan. Sabananyo. Alah lah kami tutiakkan pandangan dakok, dilayangkan pandangan jauah, dieriangkan pandang ka rusuak. Lah tibo bana dimakan patuik, lah nyato manuruik alua. Kok putiah indak babacak, kok itam indak bakurang, jangankan cacek nan ka nampak, puji sanjuangan batibokan. Kalau dituruik jo pidoman, tando dibaliak di karisai, batamu adok jo bidaran, nan bak mamang jo nan pandai. Barakik biduak talenggang, karucuik jo saliguri, dalam rumik Sutan batenggang, tando bamain aka budi. Apun batonyo lai salampihan daripado itu, adat dunia kan baleh-mambaleh, tang syariat kami mamalu, adok ka kami kini-kini. Pihak di kami ko nan datang, nan duduak di tanoh lantai, nan salingka barih di tapi, sabanja barih di tangah. Biak bacampua tuo jo mudo, nan tuo ko nyo tasilas, tang nan mudo ko nyo tasasek. Mungkin ka basuo salah cokok malatiangkan, salah awai maampehkan, salah muluik mautangkan. Takirai langkah ka masuak, takirah lenggang kalua, tasuruik budi marami, mako nyampang basuo nan baitu, Sutan mambayia kami kanai kamiah, mamintak kurang banyak-banyak, di lahia kami mohon maaf, di batin ampun dimintak. Bunyi dak samo kami danga, rupo dak samo kami caliak, balabuahkan dek Sutan di bicaro, rundiang dikarek di bukunyo, sakian dulu dari ambo. Lah sampai dek Sutan Parpatiah? Lah sampai. Di ambo singkek sajo ka jawabnyo. Rancak singkek. Dek maaf gadang faedah, dek rila gadang manfaat, barilah-rilah kito siko. Kito luluihkan ka tanah lapang, dianyuikkan ka lauik lapeh, nan batin dipulangkan sajo pado Allah. Alhamdulillah. Ajo bisa manaro. Minta, Sutan. Nak nyo cuo-cuo salahan, dikiciak-kiciak sapalapah, baa kok kito cuokan tantang baa mamaafkan. Kito cuokan. Kan batenggang tando bamain aka budi. Apun batonyo lai salampihan daripado itu, adat dunia kan baleh-mambaleh, tang syariat palu mamalu, adok ka kami pulo kini. Pihak di kami ko nan datang, nan duduak di tanah lantai, nan salingka barih di tapi, sabanja barih di tangah. Biak bacampua tuo jo mudo, nan tuo kok nyo takhilaf, tan nan mudo kok nyo tasasek. Mungkin ka basuo salah cotok malatiangkan, salah awai maampehkan, salah muluik mautangkan. Takirai langkah ka masuak, takirah lenggang kalua, tasingik budi nan rami, mako nyampang basuo nan baitu, Sutan mambayia kami panuah-panuah, mamintak kurang banyak-banyak. Di lahia kami mohon maaf, di batin ampun. Bunyi dak samo kami danga, rupo dak samo kami caliak, balabuahkan dek Sutan jo bicaro, rundiang dikarek di bukunyo, sakian dulu dari ambo. Lah sampai dek Sutan Parpatiah? Lah sampai. Di ambo singkek sajo ka jawabnyo. Rancak singkek. Dek maaf gadang faedah, dek rila gadang manfaat, barilah-rilah kito siko. Kito luluihkan ka tanah lakang, dianyuikkan ka lauik lapeh, nan batin dipulangkan sajo pado Allah. Alhamdulillah. Jadi desa Bandaro. Minta, Sutan. Nak nyo tuo-tuo salahan, disisiak-sisiak sapalapah, baa kok kito tuokan tantang baa mamaafkan. Kito tuokan. Sutan Parpatiah? Ambo. Iyo kabake Sutan sambah dipohonkan. Manitahlah. Sungguahpun iyo bakeh Sutan dipohonkan panitahan, nak sarapeknyo lah angku pangulu nan gadang basa batuah. Karapatan dunsanak jo sudaro sarato ipa dangan bisan ahli nan saisi rumah gadang nangko. Sakali ambo maantarkan sambah indak kan diatok dibilang gala, anyo nan bagala patok pambilang pamuliakan sambah. Sapihak sambah jo panitahan diparirikkan ka adapan angku pangulu nan gadang basa batuah, ujuang panitahan kabake Sutan Parpatiah. Iyolah. Adaik kato nan ka disambahkan. Talatak puntiang di ulu, di bawah kumpalan tali, asa mulo kato dahulu, tigo lambago nan tarjadi. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, tasabuik di muluik manih, tapakai jo baso baiak. Muluik manih calempong kato, baso baiak gulo di bibia, dalam cupak nan piawai banamo adat sopan santun. Adaik di lauik bajurumudi, adaik di sabuang bajuaro, adaik di alek barajo janang. Kok dikaji tantang si jurumudi, tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, pandai manjago pasang turun naiak. Kok dikaji tantang si juaro, tahu di tuah sisiak ayam, tahu di bulang nan bakicuah, pandai managah nan pintaruah. Kok dikaji tantang si rajo janang, tahu di heriang dengan gendiang, tahu di caka dengan kaik, pandai manjago labiah jo kurang. Baa sakarang ko kini, Sutan. Ramo-ramo tabang malayang, malayok ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Endah carano bukan kapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Buruang sinurak, buruang nuri, siculiak ateh pamatang, siriah galak pinang manari, mancaliak alek nan lah datang. Lorong kapado caranonyo, carano Banja Reno Ali, buatan tukang Koto Gadang. Nan rimbun bungo kaliki, nan ranggah bungo kacubuang, nan kungkun gagak kainggok, nan lantiak alang bamain. Satahun dipanggang Bugih, samusim dilingka Cino, usahkan ratak rangeh pun tido. Pihak kapado songkok carano, dah lamak urang namokan, tanun banamo silang suto, baukia babungo rampai, baturap jo banang ameh, balukih bak kaluak paku, ragi nan samo baliak balah. Baratuih camin di pinggia, batabua kaco di tangah, kilek kumilek cahayonyo sarupo bintang ateh langik, bintang gujarah bakuliliang. Pihak kapado nan siriahnyo, siriah udang tampak ari, tampuaknyo bak kuku balam, gagang nan bagai suaso, buah diambiak ka tinaman, batang diambiak ka tiruan, satahun dalam pangguluangan, usahkan masiak lahia pun tido. Kononlah pulo di pinangnyo, pinang sierak eromani, tumbuahnyo di kida rumah, tingginyo panjek-panjekan, randahnyo jangkau-jangkauan, pucuak malepai awan putiah, satahun tupai di mamanjek, larang basuo jo buahnyo. Salorong kapado di gambianyo, gambia kuniang sarupo dadiah, buatan Puti Sari Lamak, manihnyo tingga di lidah, kaleknyo tingga di rangkungan, daun malayok ka lautan, tibo di pulau batebaran. Kok konon pulo di sadahnyo, sadah putiah ambun bajano, dibasuah jo aia bungo, dipati jo pati santan, dikipeh jo ambai-ambai. Dipalik jo jari manih, bakisa ka jari tunjang, tapak tangan, sapalik 10 ameh, sakadam sakati limo. Arago nan tidak taragoi, arago satimbang jo nagari, makanan anak rajo-rajo, pamainan bibia puti-puti. Pihak kapado timbakaunyo, Timbakau aluih ambun bajelo, bijonyo datang dari Ruhung, pakirim si Dayang di Lautan, dibawo anak Sutan Bentan, diracik anak Garagasi. Saeto panjang jaluanyo, bajamua di biliak dalam, bapantang masiak dek paneh, masiak dek ambun tangah malam. Tanam siriah, tanamlah udang, tanam karakok di alaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, gilianglah rokok, pamainan tangan. Mudiakkan sawah di alai, iliakan sawah taruko. Kok banyak bana siriah di balai, sado iko dalam carano. Ayam putiah tabang batali, di lurah mangko maraok, batalua di rumpun sariak, anaknyo turun salapan. Makanlah siriah pinang kami, bapapatah mangko disingkok, baibaraik mangko dicabiak, sapahnyo bari bajunjuangan. Sakianlah sambah ditibokan ka hadapan niniak dengan mamak, sarato alek tangah rumah, alamaik titah bakeh Sutan Parpatiah. Alah sampai di. Bilanglah. Ruponyo sapanjang buah panitahan Sutan nan tatabua ka nan banyak, nan talayang ka tangah-tangah, tatumpah kapado ambo. Kalau didanga lah banyak bunyi, dipandang lah rancak rupo. Lah bunta sawah nan sapiriang, lah masak cando padinyo. Yo. Tapi samantang pun baitu, Sutan, dek padi bukan satangkai, dek pipik bukan saikua. Dek padi bukan satangkai, masak indak sakali ambiak, dek pipik bukan saikua, tabang indak sakali inggok, apolah sababnyo baitu? Karano kami lai baduo jo batigo di hadapan niniak jo mamak, sarato imam dengan katib, cukuik jo alek nan banyak ko, mako ka ambo cubo marantang panjang, untuang taserak jalo suto, kok untuang ikan nan buliah, kok indak ameh tantangannyo. Sakironyo ambo bawo bakato baiyo, bajalan bamulah, lai ko adat nan baitu, lai ko pusako nan bak kian, nak bapambarian Sutan tantang itu ah. Lah banamo sampai dek Sutan Parpatiah? Sakiro alah. Tapi tantangan sambah manyambah, randah dianjuang tinggi, ketek diamba gadang, jo maaf dimintak, parundiang dikambalikan ka bakeh Sutan. Mintaklah, Sutan. Ruponyo parundiang dikambalikan ka bakeh Sutan. Nan manjadi buah kabanaran dek Sutan madok ka ateh badan diri ambo. Dek karano kami lai baduo batigo di hadapan ado niniak mamak sarato alek nan banyak ko. Nak cubo manjawab tantang gayuang nan ka manyambuik, lai ko adat nan baitu, lai ko pasa nan bakian, kan baitu kato Sutan tadi? Iyo bana. Iyo baitu nan biaso nan bapakai. Alah digari makan paek, dapek sorang dibulati, dapek baduo batigo dipaiyokan. Baa tu nyo kini? Asa dapek sorang lai ka dibulati, dapek baduo batigo ka dipaiyokan, alah rancak bana nyo Sutan ah. Sampai dek Sutan Bandaro. Sampai. Di ambo muluik sapabanan ambo nanti, Sutan, rundiang sabuah nan ambo tunggu. Baa tu nyo lai kini, umpamo lah gugua dari tampuak, umpamo lah sakah dari dahan, insya Allah ambo paiyokan, lai ka saba Sutan mananti. Yo saba ambo nanti. Nan parundiangan kito kini ko? Di bateh. Mak Tuan Mudo. Lai. Disambah mamak ambo jalang. Mintaklah. Ruponyo kini ko lah tibo pulo sambah jo titah daripado pihak si pangka. Alah nan manjadi buah parundiangan daripado baliau itu, yaitu tantang carano nan lah ka tangah. Kini ko alah ka tangah carano di tangah kito si alek nan barisi siriah jo pinang sarato gambia jo sadahnyo. Nan kandak daripado pihak si pangka kini ko, yaitu kok siriah mintak dicabiak, kok pinangnyo mintak digatok. Ai ko mintak bana ambo ka mamak ah, dari ma ka tumbuahnyo pancarian mamak tantang itu. Lah sampai Sutan Parpatiah. Sambah titah di Sutan sajo, diamba gadang dan yang tinggi. A nan manjadi buah panitahan di Sutan samaso nan cako, karano lah tibo pulo ulak di karajo nan pokok, di silang nan pangka. Iyolah. Nan manjadi ulak di karajo nan pokok silang pangka, kok pandang jauah malayangan, pandang ampia batukiakan. Lah basagiro sipokok sipangka lah manatiang carano nan ka tangah. Kok carano nan ka tangah, kok siriah nan mintak dicabiak, pinang nan mintak digatok, di niniak jo mamak sarato jo guru nan pai sabondong pulang satampuah suruik. Iyolah. Kan iko bana panitahan Sutan Parpatiah? Iyolah. Si panitahan Sutan Parpatiah lah di dalam adaik ka nan pusako, tapi sungguah pun dalam adaik ka nan pusako, karano kito duduak di hadapan niniak jo mamak sarato jo guru dan si alek, karapatan tangah rumah lai hadir duduak, lamak siriah lai ka carano, lamak bunyi lai ka kato, nan rajo kato mupakaik, nan bana kato baiyo, dibawo kato untuak mupakaik manjapuik nan ka bari, nanti Sutan jo panitahan. Mananti ambo, Mak. Niniak Datuak Rajo Ameh. Mintaklah. Panitahan tibokan bakeh niniak. Mintaklah. Tapi adaik barundiang jo niniak, bari maaf ka niniak. Pado Allah. Artinyo sambah titah nan ka ambo tibokan bakeh niniak nan bak kini nangko, karano lah tibo ulak di karajo nan pokok di silang nan pangka. Iyolah. Nan manjadi ulak di karajo nan pokok silang pangka, pandang jauah malayangan, pandang ampia batukiakan. Lah basagiro sipokok sipangka lah manatiang carano nan ka tangah, kok carano nan ka tangah, kok siriah nan mintak dicabiak, pinang nan mintak digatok, di niniak jo mamak sarato jo guru karapatan tangah rumah. Taranta jo panitahan bakeh ambo lah bajawab, nan ka barinyo kapado karajo pokok silang pangka, di adaik kato nan baiyo, di elok jalan rumah, ka manjapuik ka niniak. Lah sampai buah panitahan Sutan Mudo? Alah. Ma Sutan Mudo? Lai. Kini sambah manyambah kapado Allah kito kambalikan, jadi panitahan Sutan Mudo samaso cako. Sapanjang panitahan, buah panitahan Sutan Mudo cako dalam panjang. Kok diulang itu yang disabuik. Nan kato itu nan jadi kandak di karajo pokok silang pangka, nan pasa biaso kandak kanyo biaso bari, pintak kanyo biaso balaku. Tapi sungguah pun kandak ka bari, pintak biaso balaku, namun tu kini, kalau lai ka tukuak tambah no, a bana banta sampai Sutan Mudo ka? Nah, sampai di niniak. Lah. Artinyo sambah titah di niniak sajo, diamba gadang dan yang tinggi, samaso ambo panitahan bakeh niniak. Tibo no di niniak, kok kandak sakiro-kiro bari. Lambak lampisan di ateh nantuang, kok lai ka tukuak tambahno, bana basarang Sutan Mudo, kaniko bana isi panitahan Inyiak. Yo, bana. Ndak lai tubuah di barinding Inyiak, di ujan bapuun, paneh barasa, mantang kasana Inyiak. Ma Sutan Mudo? Lai. Ndak diulang panjang buah panitahan Sutan Mudo, diulang itu sapuik, takato Sutan Mudo mantang kasana, dalam adat sana. Ah, mantang kasana Inyiak. Ah, Tuanku Patiah. Sabuik lah, Mak. Tino sambai titah nan cako sajo di amba gadang dan nan tinggi. Samaso nan cako taranta di Sutan Patiah pamitahan bakeh ambo. Iyolah. Baa tibo nan di ambo lah ambo bawo bakato baiyo bajalan bamuah kapado niniak jo mamak sarato jo guru dan si alek karapatan tangah rumah. Dapeklah kato nan saiyo, kabulatan kato sapakaik sabanyak parmintaan karajo pokok silang pangka sakiro-kiro babari. Lambak lampisan di ateh nantun, iyo bana Sutan Parpatiah jo nan ka maanta sampai kapado karajo pokok silang pangka. Sakian bana dianta sampai ka Sutan Parpatiah. Lah sampai, Mak Mudo? Alah. Sapanjang pituah mamak tadi, insya Allah ambo amalkan. Akan tatapi, kok iyo ka tumbuah daripado ambo juo, di ambo nan jadi mintak dipinto kapado mamak kini ko, kok talatak di tapi, baka tangah, kan talatak di tangah, paliaro di mak kini ko. Insya Allah. Ayo manyo sabanaro. Mintalah. Sambah tibo pado Sutan. Jo kabanaran Sutan ambo jalang, tapi sungguah pun jo kabanaran Sutan ambo jalang, rila jo maaf dipohonkan. Adopun antaro ambo jo Sutan cako, panek nak jadi parantian, patang nak jadi pamalaman, iyo ditantang kato baiyo bajalan bamulah. Ulunyo lah ambo mudiak-i, muaronyo lah ambo iliri di tapak sapanjang alua. Taga dek patuah ka nan tuo, Sutan nan tuo patuah ka pangulu, ruponyo satantangan kato ka bajawab gayuang ka manyambuik, tatumpah juo ka diri ambo. Tapi sawajah daripado itu, saketek nan marusuah nan manggamang di ambo kini ko, Sutan. Kalau nan saandaknyo kan iyo sabanyak tanyo sabanyak jawab, sabanyak gayuang sabanyak sambuik. Baa tu nyo lai kini, kok indak taulang bak manyapuah, indak tabaliak bak mamanggang, ka baa nan ambo pulangkan ka Sutan kini ko? Iyo lah banamo sampai dek Sutan Parpatiah. Sakiro alah. Ruponyo nan manjadi buah panitahan dek Sutan madok ka ateh badan diri ambo, iyo malah jikok bak di ateh andaknyo, di ukuran nan sampai, di bilangan cukuik, iyo sabanyak gayuang, sabanyak sambuik, sabanyak kato, sabanyak jawab. Baa tu kini, kok indak taulang bak manyapuah, kok indak tabaliak bak mamanggang, ka baa ko lah, kan baitu kato Sutan. Iyolah. Di ambo kaji nan marusuah nan manggamang, iyo kaji nan saganok itu. Gayuang kok indak basambuik, kato kok indak dijawab. Baa tantang itu, asakan kato lai ka bajawab, asakan gayuang lai ka basambuik, indak kan diuji samo merah, indak kan dikati samo barek, panjang jo singkek pado Allah disarahkan. Alhamdulillah ka jaweknyo, Sutan. Ambo sangko tadi tu kok ka balari samo kancang, baramuak samo dalam. Indak ado lai, di ateh kami alek sabagai tagak nan bapusu, duduak nan baropok, nak ambo bayiakan amanah nan bapagang, nak ambo lansaikan utang tapabuek. Alah ka dalam bana tu, Sutan. Barikan. Sairiang balam jo barabah, balam tabang barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, salam datang sambah kumbali, kumbali juo pado Sutan, ayo manyo sabanaro. Barikan. Anak ayam pandai baranang, dapek kakinyo dek buayo, duduaklah Sutan jo batanang, ambo ka mulai jo bicaro. Adopun tantang buah panitahan Sutan cako, taserak nak ambo piliah, dipiliah lalu dikampuangkan. Kok anyuik nak ambo songsong, disonsong lalu ka ulunyo. Apolah jinih panitahan Sutan? Dek carano alah ka tangah, sarek barisi kalangkapan, mako jokok maliek di ateh rupo, basiang di ateh tumbuah, tumbuah sarupo iko kini. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagayuang mintak digatok, di pipia gambia dipalik, sadah dek kami alek nan datang, kan iyo baitu lalu panitahan Sutan. Iyolah. Takilek camin di udaro, jatuah ka lauik batu karang, hilang disemba ikan hiu. Dek bana sambah nan tibo, lahianyo kapado ambo surang, batin kapado alek jamu. Kato warih, kato bajawek, kato pusako ka batolong, manuruik papatah jo patitih, basuo pamenan adat. Batanun kulindan suto, sajalan ragi jo banang, suri di mano talataknyo. Layang-malayang sambah tibo, timpo batimpo sambah datang, titah ka ambo taantaknyo. Iyolah. Kato tapegang dek pangulu, rundiang tasimpan di nan rapek, awa jo akia kok sapakaik, lahia jo batin kok sasuai. Pihak jo kato ka manjawab, iyo jo gayuang ka manyambuik, tapek di ambo tarabiknyo. Sungguah di ambo tarabiknyo, nyato adat barati tumbuah, nyato pusako bairian. Bacupak talago panuah, bagantang si Maharjo Lelo, undang-undang maisi kandak. Karano sabab dek baitu, kato iyo kato baturuik, kato indak kato mati, kato antah kato tatagun, luia kato umun, kato subahat kato mambunuah, usah basuo nan bak kian. Yo. Mako digiliangkanlah kato jo mupakaik, dikaka rundiang jo nan patuik, dapeklah kato sabulek nan buleknyo indak basagi, kini lah buliah digolongkan. Kok picaknyo indak basuduik, picak lah dapek dilayangkan. Tibo kami dipabasokan, basapu laman nan sabidang, takuak pintu bakeh lalu, tabantang lapiak paradani, talatano tando alamat putiah hati. Sananglah bana dalam hati, Sutan, baalah bana sanang hati, dek malin indak tabacokan, dek tukang alun talukihkan, Allah lah sajo nan ka tahu. Yo. Nan bak sakarang kini nangko, pihak dek kami alek Sutan, alah lah saujo lah salapeh, satanai salatakkan, salalah sakaja untuak manarimo siriah Sutan. Tapi samantang pun baitu, Sutan, adopun masak siriah ko tigo parakaro. Partamo masak digagang, kaduo masak dimakan, katigo masak jo mupakaik. Nan dikatokan masak digagang, rononyo kuniang mangarisiak, tampuak layua daun lah pucuik dek ulek, indak talambakkan dek samuik aram tajalari. Nyampang gugua manjalang tanah, jan dicuto ka junjuang lai, tampan ka jadi sarok sajo, daliah nan sakah siriah masak. Tasabuik masak dimakan, sadang tangkai lai bagatah, maso daun lai baminyak, gilo dikijok pinang mudo, dirayu sadah jo gambia, bararak lalu ka carano. Diupam manjadi satu, dikunyah bamerah bibia, kaleknyo tingga di rakuangan, sarinyo naiak ka paroman. Kok dikatokan masak jo mupakaik, alun dicaliak lah tapandang, lah jaleh bangun rawiknyo. Alun dikicok lah taraso, lah nyato lamak manihnyo. Ayo manyo ka Bandaro. Tarikan, Sutan. Salorong siriah Sutan nan ka tangah, nyato bukan masak digagang. Tapi indak pulo ka dimasakkan bamerah bibia doh. Izin jo rila dari Sutan, siriah ka masak jo mupakaik. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Sakian sambah diturunkan. Lah sampai dek Sutan Parpatiah? Sampai. Sapanjang parundiangan Sutan tadi, kok siriah kami alah batarimo, ditarimo bukan dimakan, dimakan sajo jo mupakaik. Balun diliek lah tamakan, raso lah tibo dalam tubuah, kan baitu kato Sutan? Iyolah. Urek sinyali-nyali rateh, pucuak surian mudo-mudo, di langik Sutan lalu linteh, ambo di baliak itu pulo. Baa tu nyo nan manjadi alasan dek Sutan maadok ka ateh badan diri ambo? Tantu mancancang lai balandasan, marai bapamacik. Iyolah. Baa tu nyo kini, dek Sutan babaso ateh nan ado, ako agak marusuah manggamang dek kami ko, Sutan. Lah sampai, Sutan Bandaro? Nan lah. Satantang siriah Sutan nan lah ka tangah, alah kami tarimo jo suko ati. Tapi indak ka bamakan bamerah bibia doh, ka bamakan sajo jo karilahan. Baa sabab baitu, Sutan? Karano kami alek Sutan nan pai sabondong pulang satampuah, banyak tadiri daripado anak mudo matah nan tak tabiasokan makan siriah. Jadi, di kami nan marusuah nan manggamang pulo pihak saalek kini ko, nyampang siriah Sutan kami cabiak, pinangnyo nak digatok, tantu indak rancak dipandang rupo, indak lamak dimakan raso. Sabab Sutan ka mamandangi kami bak paneh dalam baluka, bak dicerek di padang lalang, iko nan marusuah nan manggamang. Itu sambah Sutan. Yo, lah sampai dek Sutan Parpatiah? Lah sampai. Kok ka dimakan siriah jo mupakaik, alah ko dalam adaik, Sutan? Sutan Bandaro. Tarikan. Lah tibo pulo tanyo dari Sutan. Kok siriah pangka kini ko indak ka dimakan bamerah bibia, ka mamakan sajo jo mupakaik, alah ko dalam adaik nan baitu, kan itu tanyo Sutan lah. Iyo, bah. Alah dalam adaik bana nan baitu, Sutan. Karano nan dikatokan adaik tu kato mufakat, nan rajo kato saiyo. Andai kato hasil kato mufakat nan dibarikan kapado kami, itulah nan dikatokan adat nan diadatkan. Jadi, alah taracak di pusako, alah basuo dalam adaik, itu sambah Sutan. Yo, lah sampai dek Sutan Parpatiah? Sampai. Ambo bao kato jo mupakaik, Sutan Parpatiah. Sampai nanti, Mbah. Amanyo, Mak Junsu. Titah. Punyo parundiang dikatibokan kabake Amak kini tu, dek karano siriah kito indak ka bamakan basirah bibia di selek jamu doh, ka bamakan jo mupakaik, a baa di kito? Lah sampai, Bang Jan? Bilanglah. Indak ka datang panjang ka dulang sananyo katibonyo, dek arok raso ka buliah, cameh raso kahilangan, sabab duduak kini ko jo silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang, jo inyiak mamak ando tigo. Babao duduak baiyo jalan mamuah, mananti Sutan sakutiko lai ka mambari adaik. Lai dalam adaik ni? Ambo bao, Sutan. Barikan. Baliau Datuak Malindih. Titah. Artinyo, sambah manyambah kapado Allah kito kambalian, parundiang nan bantang kijik. Kapado Allah. Ruponyo lah tibo ulak ulai di silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang tu kini. Dia salek nan datang namonyo kini tu, a nan ka jadi buah jo bari di baliau kini ko, bagai siriah nan ka tangah. Di siriah nan ka tangah ruponyo kini ko, kok masaknyo indak masak bakunyah ruponyo. Jo mupakaik, iko lah nyo duduak baiyo jalan mamuah manjangkungnyo. Lah sampai buah parintah Sutan Rajo Bungsu? Titah. Artinyo, sambah titah nan cako sajo diamba gadang nan junjuang tinggi, a nan jadi buah panitahan di Sutan Rajo Bungsu samaso nan cako, tangkato lah tibo ulak di niniak jo mamak, si rajo jo guru, sado si alek nan bakarapatan di tangah rumah. Iyolah. A nan jadi ulak di niniak jo mamak, si guru sado nagari nan bakarapatan di tangah rumah, nan mantuni tantang siriah nan ka tangah. Iyolah. Baa tibonyo di niniak jo mamak, si guru sado nagari nan bakarapatan di tangah rumah, siriah nan ka tangah tu indak ka dimakan basirah bibia, cuma ka dimakan jo mupakaik, kan itu bana buah parintah Sutan Rajo Bungsu? Sinan lalunyo. Ndak leko lamang di karajo nan pokok, sinan nan pangka nan mangko kini, kok caliak putiah kapeh, caliak ka banang, putiah ati bakaadaan. Akolah buah jo bari nan bakumbali ka Sutan Rajo Bungsu lah. Lah sampai buah panitahan Datuak Malindih? Titahlah. Amanyo Datuak Malindih. Hei, nan tantang buah panitahan tu indak ka rantang panjang, ka dulang ka sinonyo katibonyo. Dek karano kini ko ujuang pun paneh barasa, di asanyo kini Sutan Bandaro, iko ka rantang asanyo. Lah sampai buah parintah Sutan Rajo Bungsu? Titahlah. Singkek siriah ambo ka bajawek nan namo tu kini, tangkato Sutan Rajo Bungsu ka bantang sasana, rasono lah manuruik adaik nan Sutan Rajo Bungsu. Ambo bao je. Ah, Sutan Bandaro. Entah. Artinyo, pado ari sari cako nan ambo duduak baiyo jalan mamuah kapado di niniak mamak nan saliang ka duduak. Iyolah. Dibulek aia ka pambuluah, dibulek kato ado mupakaik. A nan ka jadi buah bari di niniak mamak nan duo tigo. Nan marusuah mangamang magaik di siriah nan ka tangah. Iyolah. Kok masaknyo kini ko indak doh masak bakunyah. Masak jo mupakaik. Iyolah. Ikolah nan rusuah mangamang kini ko niniak mamak, kok baa nan tacoreang tabari kini ko di Sutan Bandaro. Ikolah nan bantan. Iyolah sampai dek Mak Rajo Bunsu. Itahlah. Ruponyo kabanaran tibokan kabake Mak Rajo Bunsu, di ambo kok sarantak duo daramnyo, kok satungkui duo sameknyo. Baa kini ko sarantak lai ka sadaram, satungkui lai ka samek, insya Allah, gayuang ambo suruikan ka balabeh, kato ambo suruikan ka pangkanyo, basamo jo dek Mak Rajo Bunsu. Basamo-samo kito, Sutan. Ama Sutan Parpatiah. Manitahlah. Punyo tantang kandak Sutan tadi lah ambo paiyo katidokan. Lah dapek bulek nan sagolek, ditantang kandak Sutan tu lai kami izinkan. Cuma putiah ati nak bakadaan, putiah kapeh nak bakalihatan, nak ana basiang bak ari, nak batarang bak bulan ko, Sutan lah. Indak sarantak kami makan siriah lai jo karilahan tu, Sutan. Jadilah kami. Alhamdulillah. Tapi, pintak dipinto kami dari si alek pulo kini ko, ayo nak sarantak makan di pangka. Insya Allah. Pidato siriah kami pulo, iyolah kami makan kini lah pidato makan. Tanjuang jamba lah dikaji mulo, yo dikaji balalu kato basindiran. Kok ka berang, berang lah, kok ka bangih, bangih lah, kami makan yang makan di rumah. Alek anggan makan babaso, yo babaso parang panturun dalam pidato. Yo mailah alah batundo kato, yo batundo kasudahan makan basamo. Kok ka berang, berang lah, kok ka bangih, bangih lah, ka makan samo si pangka. Manyo Sutan Parpatiah. Manitahlah. Sambah tibo bakeh Sutan. Yo, kabake Sutan sambah sapatah. Sungguah pun Sutan nan tarimbau dalam syariat jo hakikat atau di zahir dengan batin samo di dalam ampun. Ampun jo maaf dipabanyak, suko jo rilah dipalabiah. Dek kato banyak nan salah, dek rundiang banyak nan sasek, namun kito basipaik gawa, Allah basipaik kadim, lai jo parundiang Sutan di Jalang. Iyolah. Mangko jo parundiang Sutan di Jalang, pihak di hari sahari nangko, antah hari ko nan baiak, antah katiko mo nan elok, sadang wakatu bungo kambang, ajuang balayia di musimnyo, saua tatagak angin tibo. Kok jamu lah datang babondong, sapokok mananti basamo, janang manantiang sangek suko, panawa sagalo runggu ati. Tumbuah sarupo iko kini, utang dek kami sapangkalan, iyolah silang nan bapangka, karajo nan bapokok, minum jo makan basadiokan. Jikok salorong tantang itu, nan bak pituah Sutan juo, adaik limbago dalam alek mamakai si Rajo Janang. Tasabuik si Rajo Janang, tahu diheriang dengan gendiang, tahu dicaka dengan kaik, mato nyalang, talingo nyariang, nan jago labiah dengan kurang. Dek pandai janang manatiang, nan tahu digarak dengan raso, lah tadanga piriang babunyi, iyo di dalam padapuran. Alah dicaliak, alah dipandang, cukuik baisi cawan pinggan, tagak badiri bujang jo janang. Manatiang ka ruang selo, takanak kupiah di kapalo, lakek si sampiang tanun Arab bungokan. Manatiang nasi dengan gulai, jawek bajawek candonyo piriang, lego balego cawan gulai, nan bak santano pajar tabantang. Teko gadang mamacah ruang, cangkia ketek babilang tangan, heranlah mato mamandangi, umpamo ombak di lautan. Pihak kapado susunannyo, di tangah awan bajombo, di tapi siang nago baoyak, kiri kanan baisi langkok kasadonyo. Limbak nan daripado itu, aluran nasi nan ka tangah, jikok diinok dimanuangkan, asa mulo dahulunyo. Padi siranak rabun tulang, tumbuah di lereng kadataran, dijamua dek putiah linduang bulan. Ari paneh jamua balingkuik, ari ujan jamua takaka, masiak nan bukan alang kapalang, kariang dek singa paneh patang. Lalu ditumbuak jamua ka kincik, etan ka ranah bungo tanjuang, iyo ka lurah Sungai Janiah. Kalau dicaliak candonyo kincik, aia gadang banda batumbuak, nan baumpamo si anak roda, bapaliang tingkah batingkah, bunyi alu sauh-sauhkan, cando tingkah talempong jauah. Jamua ditumbuak pantang batakam, diindang mangko baatah, ditampi mangko badadak, putiah bak putiah bijo limau. Takalo maso dahulunyo, sasuok bareh dijarang, panuahlah kancah jo kuali. Nan litak makan dahulu. Lah sampai buah parintahan Sutan Mudo? Alah. Ma Sutan Mudo? Lai. Tino sambah manyambah kapado Allah kito kambalikan, manjadi panitahan Sutan Mudo samaso cako, tangkato tibo pulo ulak dari karajo nan pokok di silang nan pangka. Nan jadi ulak di karajo pokok silang pangka namo tu kini tantang jamba ka tangah. Kok jamba ka tangah, aia nan mintak diminum, nasi nan mintak dimakan. Tantang panitahan Sutan Mudo lah bajawab, nan ka badingo kapado karajo pokok silang pangka, akan iko bana nan Sutan Mudo pamuan ambo. Iyolah. Jadi, kalau itu nan dikandak di karajo pokok silang pangka namo tu kini, biaso sajo kandak bari titah balaku. Sungguahpun kandak bari titah balaku namo tu kini, kalau lai ka tukuak tambah no, bana banta sampai Sutan Mudo kapado Sutan Patiah. Sampai ni. Alah. Artinyo, sambah titah di Inyiak sajo di amba gadang dan nan tinggi. A nan jadi buah panitahan di Inyiak samaso nan cako, kok kandak biaso bari pintak biaso balaku. Artinyo, kok lai ka tukuak tambah no bana basarang Sutan Mudo. Kan iko bana isi panitahan Inyiak. Iyolah. Lah itu buah jabadi di Inyiak, di ujan bapuun, paneh barasa, mantang ka sano Inyiak. Lah sampai buah panitahan Sutan Mudo? Lah. Ma Sutan Mudo? Lai. Indak diulang panjang buah panitahan Sutan Mudo, diulang itu jo tu disabuik, tangkato Sutan Mudo ka manta kapado sasano, iyolah badak sasano. Ah, mantang Inyiak. Cak. Ah, Sutan Patiah. Titah, Mak. Tino sambah titah nan cako sajo di amba gadang dan nan tinggi, samaso nan cako taranta di Sutan panitahan bakeh ambo. Baa tibo no di ambo alah ambo bao bakato baiyo bajalan bamuah kapado niniak jo mamak sarato jo guru nan pai sabondong pulang sampuah nan manta simarapulai. Dapeklah kato nan saiyo, kabulatan kato sapakaik sabanyak parmintaan karajo pokok silang pangka, sakiro-kiro bari. Lambak lampisan di ateh nantun, bulek sagiliang di ateh sapiak, di niniak jo mamak sarato jo guru karapatan tangan ma, Sutan Parpatiah juo nan ka manta sampai kapado karajo pokok silang pangka. Batiri indak batiri, tariah indak babunyi, Sutan Patiah juo nan ka manta sampai ka karajo pokok silang pangka. Kian panitahan tibo ka Sutan. Lah sampai, Sutan Mudo? Lah. Satantang parundiangan ambo nan tarapak ka mamak tadi, ruponyo di Mak Sutan Mudo, kok bakato lah babao baiyo, bajalan lah babao bamuah. Aratinyo, kok kato bajawab baiyo ka manyambuik, ka tarabik juo daripado badan diri ambo, kan baitu, Mak? Iyolah. Kok iyo ka tarabik juo daripado badan diri ambo, kok lamah iyo babilai ko mah, kok panjang bakarek, singkek bauleh. Kada ada. Sabanaro. Sampaikan, Sutan. Sambah ambo ka niniak mamak nan pai tampek batanyo, pulang ka bakeh babarito, langkok jo alim jo ulama, sarato urang cadiak pandai, imbau parsambahan ka sabanarnyo. Mintalah Sutan Parpatiah. Salorong jamba nan lah ka tangah, elok susunnyo nan bak siriah, elok atoknyo nan bak gambia, gamak sadang kacak tabao, tampan ado lelo tapakai, indak bacacek jo bacata, alah lah cukuik samparono. Iyo. Taniaik ati nak mamuji, taragak nak manyanjuangnyo, tapi taraso kalu lidah manyabuik, pacah maripaik dek tuahnyo, jo batin sajo disyukuri. Iyo. Adapun kamudian daripado itu, apolah nan manjadi pintak jo pinto Sutan tadi, yaitu aia taisi mintak diminum, nasi taidang mintak dimakan, supayo diparenai dek kami sagalo alek nan duduak saedaran tagak sapamatang, kan iyo baitu bunyi panitahan, Sutan? Iyolah. Indak ado lai, bak dek kami pihak si alek kini ko, pandai sisek jo Sungai Buluah, salilik jalan nak ka Padang, sadang babuek kami lai namuah, Sutan, kok kini mamakan nan taidang. Tapi samantang pun nan baitu, ulah dek duduak bapamenan, ulah dek tagak baparintang, rintang jo baso sapangkalan, mako lah sajuak kami tarago minum, lah kanyang tarago makan. Pulang partimbangan kapado Sutan. Yo, lah sampai dek Sutan Parpatiah? Lah sampai. Panjang panitahan Sutan nan tarapak tadi, indak ka dikilin ditikam jajak, ujuangnyo sajo ambo japuik. Ulah dek duduak bapamenan, ulah dek tagak baparintang, rintang dek baso sapangkalan, mako lah sajuak kami tarago minum, lah kanyang kami tarago makan, kan baitu kato Sutan? Sabananyo. Apolah nan ka manjadi sayuik saponyo dek ambo tu kini? Ujan lah hari parak siang, talambek ayam bakukuak, murai bakicau manjagokan. Marentak padi dalam kiang, bacakak saduak jo pariuak, mandanga baso bapanjangkan. Batenggang Sutan tantang itu, sakian sajo sambah pado ambo. Lah sampai, Sabanaro? Ulanglah. Ambo ulang kato sapatah, diambiak isi tarehnyo. Marentak padi di rangkiang, bacakak sanduak jo pariuak, mandanga baso bapanjangkan, iyo baitu tadi, Sutan? Iyo, bana. Sutan tagamang kami tacameh, baitu tando urang sahati, alamaik tando badunsanak. Mako kini ko, kok kilek kan iyo lah barapi-api, patih lah badantam-dantam, gabak di ulu lah manapi, ka ujan juo mukironyo. Indak ado lai, Sutan. Kok iyo lai ka ujan nak dirawoknyo, kito sabalik, saralin riak jo galombang, samo makan alek jo pangka, alah sanang ati, Sutan. Sutan Parpatiah. Ambo, Sutan Baro. Panjang rundiang Sutan tadi, kok iyo lai ka ujan, nak dirawoknyo kito sabalik, saralin riak jo galombang, samo makan alek jo pangka, kan baitu bana ka jalannyo, Sutan? Bana. Kok itu malah pintak Sutan, patah pulo ka jaweknyo. Ditabang batang kayu kalek, jatuah batimpo ka tapian, marawok ka dalam danau. Jamba ditakiang untuak alek, pangka biaso pakudian, patambuan ka kanai silau, Sutan. Lah sampai dek Sutan. Kirolah. Ambo piliah rundiangan Sutan, ambo ganggam baa nan kato. Jamba ditakiang untuak alek, pangka biaso pakudian, patambuan ka kanai silau, iyo baitu kato iyo, Sutan. Iyo, baitu bana. Rang Guguak pai ka pakan, mailia manajun labuah, bakain basaruang batiak. Pangka duduak, alek ka makan, bapikia kok baetong kangkuak turunan, Sutan. Iyo, ma nyo Sutan Parpatiah? Sampaikan, Sutan. Salorong bunyi kato Sutan, baalah bunyi nan tadanga. Alek makan pangka ka duduak, bapikia kami ka batambuah, kok baetong kangkuak turun naiak, kan baitu tadi? Iyo, itu bana. Kok baitu malah di Sutan, iyo pulo tu mah kironyo. Ka bajalak-jalai bana antaro ambo jo Sutan, ka sinan juo ka tibonyo. Baa nan kini? Dibari aia ka tiagan, pimpiang sarumpun di subarang, basuah tangan isi lah pinggan, kami mairiang di balakang. Ayo mano, Sutan. Baik. Kok ambo ulang pulo agak sapatah, basuah tangan isi lah pinggan, kami mairiang di balakang, iyo baitu tadi? Iyolah. Bia di muko di balakang, asahkan jalan sairiang, Sutan, tujuan samo disampaikan. Limbak nan daripado itu, saba bagabun cando asok, urang mamarun rantiang palo, kok iyo nan arun ka kami singkok, tunjuakkan ikua kapalonyo, Sutan. Namonyo Sutan Parpatiah. Ambo. Angku kapalo mandi angin, basisiak kari sabilah, kapalonyo Bismillahirrahmanirrahim, ikuanyo Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Angku Datuak Palindih. Boh. Tangan baangkek, jari basusun, rila jo maaf dituhunkan pado Angku. Rilalah. Ayo mano sabananyo? Sabuiklah. Kasampurnaan sambah. Walaupun kini tu Angku surang baduo jo batigo sajo nan taimbaukan gala talewatan tuah, nan baangkekkan tangan basusunkan jari, baaturkan rila dangan maaf. Akan tatapi, ka manolah ujuik mukasuiknyo, iyo kapado silang nan bapangka, pakarajaan nan bapokok, di tampek ujan barasah, taneh bapuhun, urang nan manjunjuang tampuak karajo di ateh rumah gadang nangko. Iyo. Kalu ado desa pun banyak babagi siko nak rang Padang, disasah malah diampaikan di langkan nangko juo. Dapek ado sutan pun banyak, ragu mato dek mamandang, sambah di mano disampaikan, iyo di sutan nangko lai juo. Ayo mano sabananyo? Taruihkan. Jikok diagak di kanang-kanang, ditimbang sahati patuik, manaku ambo ka bumi, manyadah ambo ka langik. Dek kito majilih karapatan kini nangko, lah ampek ko mahabat nan bapakai. Manolah ampek nan bapakai, partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang, sipik kaampek minum makan. Tantang minum jo makan, iyolah bana kato urang, elok lenggang di ari paneh, maradoso di paruik kanyang, sinan tabukak kiro-kiro. Kok makan lah tibo di nan sadang, kok minum lah tibo di nan sajuak. Kini aia baransua jadi darah, nasi barengkuik jadi dagiang, syukur nikmat pado Allah, puji ka Sutan Patonggoknyo. Iyolah. Sasuai baundang Sutan juo, baalah bunyi undangnyo. Kok batanyo kan iyo salapai arak, kan kok barundiang sasudah makan. Mako, kinilah buktinyo mungkin jo patuik maso di kutiko ambo ka mangatokan carito rundiang nan sabaso silang nan bapangka, tombak baalamat, cangkiang balandasan ka sabananyo ujungnyo. Iyolah, apolah nan ka manjadi buah parundiangan ambo? Cangkiang kami yo sagaragai, pangka kami yo salabihan. Salanggarolah nikah kawin antaro si Herman bin Mukhtar Sutan Maruhum suku Sikumbang di bawah payuang Datuak Palinggih, dengan Murniati binti Abdul Wahab kamanakan Sutan Parmato suku Jambak di Kalipak Datuak Raguango. Tantang dek diri marapulai, karano biaso pulai bapangkek naiak maninggakan rieh jo buku, manusia bapangkek turun maninggakan adat jo limbago. Maso keteknyo dibari bapak namo lah gadang diagiah mamak gala, kini bagala Sutan Khalifah. Abah tolong maimbaukan di pasa nan rami malelakan di labuah nan golong. Untuaklah maliek luruih batujuan mamandang adat baju kualo. Kok luruih makanan ciliak, balabeh manahan tibo bantuak dimakan siku-siku. Bingka ganok manahan asah hukum labuah aguang talempong jadi tapuang, sorak disorai jadi bungo. Salatih badia pusako, pusako pangulu di nagari, masuak ka korong kampuang Sutan. Masuak ka korong kampuang Sutan, kinilah duduak ateh rumah, duduak di ruang rumah gadang, di lingkuang niniak jo mamak, di muko ibu dengan bapo, sarato ipa dengan bisan, cucuik sarato mudo matah. Adopun kamudian daripado itu, sapiak dek kami ko nan datang, ado mamacik pitaruah jo amanah, alah tasuruah tasarayo dek mamak sabalah sinan, untuak mahanta mairiangkan Sutan Khalifah naiak ka ateh rumah tanggonyo. Ko malah tibo kami siko, Sutan tibo sarato jo adatnyo. Maanta sampai ka ateh rumah baulua jawek ambo jo Sutan batingki tapak samo mamak. Iyo. Jokok diliek si marapulai, dicaliak anak daronyo, nan bak parmato jo pangarang, bak cincin tulang pajari. Surang ikan, surang sulari, samo tapukek kaduonyo, surang bulan, surang mantari, samo caredek kaduonyo. Pandang-pandang malah dek Sutan Dahlia nan sakah marapulai. Urang mudo salendang dunia duduak di kasua kabasaran, di lingkuang andan baliak balah langkok sarato pangiriangnyo niniak mamak samo di dalam. Mamakai baju balah buluah, kiba batanti timba baliak, langan bakatak banang matah, palo manyalo banang aluih. Bacawek bajambua suto, bapandiang mangko bapilin, takanak sakin pangidam. Lakek sarawa kikeh duanggo, baturap duo di tangah, elo maelo pusat curang, sajangka pucuak rabuangnyo. Kilaulah pulo anak daro, nan bak padi siranik jintan, paneh tibo di lingkuik-lingkuik, ujan datang di kaka-kaka, sauleh haram kok di ayam, lah pandeh mangko digaro. Disegehilah si anak daro, dilakekkan baju suto baralin, nan baukia bagajah meno, salendang kain kapunik, abuaknyo kasia barkasia. Badapak kubang di pitih, badariang galang di tangan, buatan tukang gelong pandai, silek sumilik cayo. Salimbak nan daripado itu, di maso sakarang iko kini, di malam samalam nangko, nak kami latakkanlah baban nan bajujuang, dibayiakan utang tapabuek, disampaikan pasan nan babaok padolah badan sesonyo, yaitu wadok sadiri Tan Khalifah. Nyampang kok tumbuah tangah rumah, tajadi adat di Jabaiak lah andaknyo, ka tingkek pamanu jalan, ka sarih pamaga adat, dalam adat baradat pulo. Kok elok ratak tangannyo, baolah manukuak jo manambah, bao manitiak jo manggulai. Kok elok ratak lidahnyo, sisik baolah manyalasai kariahnyo. Kamudiak nak tarantak galah ka ilia, nak tarangkuah gayuang, bajalan samo mairiang, bayua samo maisi. Apun dak atonyo lai salantih nan daripado itu, sangko mah gilihnyo marapulai. Raso manekek muro pinang nan bak alu patah patigo musim pabilo ka batariak. Nyato ibaraik padi salibu, awak sungguah musim talampau, urek bagantuang ka jarami, rangkiang tinggi nan diadang. Mohon ditarimo dek mamak urang di siko, iyo di dalam tapak tangan, diganggam adat di pusako. Putiah kapeh nak mancaliakkan, putiah tiba kaadaan, kaadaannyo kato bajawab, gayuang basambuik, sambah dikumbalikan, suci sambah ka depan. Iyo lah sampai dek Sutan. Kiro-kiro. Salorong di badan diri ambo nan bak ibaraik urang mamanciang. Kadang dirintang aia ilia, dalam dimabuak dek galombang, iyo di alun-alun buiah, tali tagang tiapuang ilang, kaia disemba dek gurami. Duduak takajuik tukang panciang, kaia putiah banang lah kucuik, kini manjalang banang ka gumpalan, kato dilatak dalam bari, bana disimpan ka limbago, digandua rundiang jo mupakaik, mananti Sutan sakutiko. Asah Sutan kandak lai ka buliah, pintak ko lai ka balaku, Sutan lamo jo lambek kami nanti. Amanyo Mak Saro jo Bunsu. Entahlah. Inyo parundiang ka dijadikan kabake Mak Saro jo Bunsu kini tu, dek karano lah mandatangkan sambah, sialek jamu, madok kabake kito, silang nan pangka, karajo nan bajujuang. Iyolah. Jikok panitahan kini tu lah jawab, baa tantang kandak balun bari, pintak lo parlakuan, dimakan tarabiknyo padi, sinan tumbuak rijo, lah maklum bakeh Mak. Sampai, sampai. Nan alam. Artinyo kini ko indak ka ado ulang panjang, silang sumber katigonyo. Ado bawo duduak baiyo dalam rumah, mananti sandaro katiko dalam adat. Di dalam adat, Mak. Ado bawo kato baiyo dalam rumah. Rancak. Kalian ko sendiri. Rancak. Nan ka jadi buah panitahan lah tibo lak olai kini ko di sambut pandatang, mangko isi undang pulang pangkuah. Nan magak nan kamari ko lah duduak baiyo dalam kursi. Lah sampai ka Sutan Salajo itu, mintalah. Artinyo ndak diulang panjang bana buah carito Sutan Rajo Bungsu namonyo tu kini, kok diulang tigo-tigo sabuik. Bapambarilah Sutan Rajo Bungsu tantang itu nan ambo di dalam. Dek ujan musim kami barasa, asa dari Sutan Bandaro, itu tu ka dendam rasonyo. Kok bana sampai Sutan Rajo Bungsu, lah sampai tu, Sutan Rajo Bungsu. Mantan sampai. Ah, ka Sutan Bandaro, mintalah. Tantang buah parundiangan dari Sutan Cako lah bawo duduak baiyo jalan manyambah kapado niniak mamak nan ka duduak. Dibulik aia ka babuluah, dibulik kato ka bapakaik, kok baa nan tasurang tabarih kini ko di Sutan Bandaro, lah, barang sanang kami. Ah, manyo Mak Sutan Rajo Bungsu, minta. Inyo parundiangan dikambalikan kabake mamak kini tu, jikok di amak tu kini, biaso duduak nan baropok, tagak nan bapusu, lamak tariak bajalan, baiyo kato molah. Iyolah. Lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang, karano di Sutan Bandaro kini tu sari lai tapacik di pandeka, bulan tapacik di juaro. Ditantang gayuang ka manyambuik, kato ka jawab, sabanyak pambari Sutan Bandaro lah di dalam kami, kan baitu kato Sutan Rajo Bungsu. Di sinan lalu. Ndak bacamak doh lalu. Indak. Pokoknyo kok itu kaji nan manusia nan manggamang di amak, insya Allah, gayuang basuduakan ka balabeh, kato basuduakan ka mulonyo. Tapi sabalun gayuang basuduakan ka balabeh, sabalun kato basuduakan ka mulonyo, kok kurang mintak dicukuak, kok suntiang mintak diilai lo, Mak. Maklum, udah semua ilmu itu. Jadi, ambo badiam, Mak. Mintak. Sutan Parpatiah, sambah pulangkan. Mintak, Sutan. Lahia jo batin saukuran, isi kulik umpamo labiah, ganggam arek pagangan taguah, tibo lalu di limbago. Digiliang kato dipabuek, dapek rundiangan nan sabuah, diantakan kabake Sutan. Apo nan ka jadi buah antanyo, iyolah di ari sari nangko, di malam samalam kini. Jikok disulam disuji-suji, basilin sangkuik kain banta, dikaji disambuik asa jo muasa. Sakalo maso dahulunyo, katiko balun barbalun, bungo balun, bijo pun balun, niaik tasimpan dalam ati, iyo di hati ibu di maso. Manjadi niaik jo nazar dek baliau, dimintak sungguah pado Allah, mamohon pado Ilahi, kironyo dapek anak katurunan, diwarih nan ka manjawek, pusako nan ka batolong. Kok buliah anak laki-laki, barek cincin di kalingkiang, ka panjapuik dagang nan jauah, ka panyongsong panggilan tibo, pambangkik batang tarandam, palawan lanjak rang di dunia. Kok buliah anak parampuan, ka ibarek bungo di alaman, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, asiang-asiang dalam nagari. Mako tibolah maso kutikonyo, nan bak bida-bida rang kini, nan bak andai-andai rang dahulu. Ditabang batang salantak, dikuduang sambilan jari, barapek doa jo pintak, masonyo Allah ka mambari. Bariliah anak parampuan, sari lahia, sari banamo, banamo si Murniati. Lalu diinang dibiasuah, dijunjuang bagai mangkuto, ditanai bagai gumalo, pamenan pagi jo patang. Dibalikan subang jo galang, baganto ameh balampi, dari ketek kini lah gadang, sampai manjadi anak gadih. Lalu ditunjuak diajari, dididik adaik sopan santun, sacaro urang basuami. Inyo cukuik bilangan sudah, kini baumua 17, siriahlah patuik naiak junjuang. Mako tabiklah niaik jo nasa, handak maminang jo mangasak, mancarikan judu pinangannyo. Dipikia-pikia dalam ati, dipikia lalu dimanuangkan. Pandang jauah dilayangkan, pandangan dakek ditukiakkan, nampaklah urang nan sapadan. Pandang lakek patuiklah sudah, jatuah pilihan ka nan surang, si Herman urang namokan, kini bagala Sutan Khalifah. Urang basa balimbago, baso baiak roman katuju, muluik manih paramah pulo. Dek arok di nan ka buliah, dek kanai di nan ka tidak, mako disingkeklah janjang rang Sikumbang, ditapiak malah banduanyo. Mamintak kapado nan ka buliah, bakaua pado nan kiramaik, makonyo Allah manggarakkan, batamu ruweh dangan buku, saikua batang kajunjuangan, puncak buliah kandak balaku, sinan niaik dilansuangkan. Patuik sagalo mamak, sasuai pulo jo bako, saizin datuak pangulu, dihadirkan satia balahan, dihimpun korong jo kampuang. Nan jauah dilapeh panggia, nan ampia makanan imbau, lalu dijapuik si marapulai, japuik sarato jo adaiknyo. Alah basuluah jo matoari, bagalanggang mato urang banyak, kok alek sapanuah rumah, kok jamu salingkuang kampuang. Sananglah hati niniak mamak, panuah lurunggo ati bundo, mangucap syukur ibu jo bapo, dek utang alah talansaikan. Amanyo Sutan Parpatiah. Mintak, Sutan. Adopun pintak jo pinto Sutan cako, iyolah mohon ditarimo, marapulai ditarimo di tapak tangan, diganggam adat jo pusako, kan baitu panitahan Sutan? Iyo, bana. Syukur kapado Allah, dek pihak kami sapangka, syukurlah bana manarimo, batampuang jo tapak tangan, diganggam jo jari nan 10, kok ndak cukuik jo tapak tangan, bumi jo langik dipadakan. Alhamdulillah. Salorong kapado anak daro, ibarat rabuang jolong mambacuik. Baumua bilangan ari, gadang disiram ambun malam, batang gampa sambilu indak. Urek balun mancakam tanah, pucuak alun mandapek angin, antah pabilo ka bataga. Tapi untuang kok elok pamintonyo, dek masin lidah tan kalipah, dek dingin tangan suaminyo, salakik rabuang jadi batuang. Nyo baurek bagumpa gadang, nyo babatang barueh-rueh, badaun rimbun jo rampak. Padiang diagak janyo runtuah, lurah mamuji salinduangan. Samantang tinggi di awan, pucuaknyo runduak ka bumi, mangilai tanah manggadangkan. Salimbak nan daripado itu, karano tasuruah di agamo, tasabuik di dalam ayat. Apolah garangan bunyi ayat, "Wa in syakartum la azidannakum." Barang siapo nan pandai basyukur, mako nikmatnyo akan ditambah-tambah. Dek sabab karano itu, kok iyo sarak mangato adat mamakai, mako mintak pulo dek kami siko, supayo cupak tatagak kito isi, limbago samo kito tuang, dilangkaikan utang ka agamo, manyaruponyo. Mintak dibacokan doa salamat sarato doa kasyukuran, ka dari sinan katumbuahannyo kami siko maaminkan, sakitu sambah pado Sutan. Ayo manyo sabananyo. Manitahkan. Sapanjang panitahan Sutan tadi nan tatumpu kapado ambo untuak mambacokan doa syukur, doa salamat, itulah kato sabananyo. Kok syarak ngato lah manyuruah, adat wajib mambayiakan. Tapi sungguah pun nan baitu, Sutan. Tapingat di badan diri ambo kini ko, dikatokan manih alun dapek maliliah surang. Lamak lauak dikunyah-kunyah, lamak kato dipakatokan. Baa sabab dek baitu, sasuai dek undang Sutan juo, dek gunuang tapatang kabuik, di sungai jalo bamain, ka padang barantang tali, ka utan bakarek kayu, padiang dituntut dangan janji, rimbo dialah jadi mupakaik, paga dek duduak dalam rapek, limbago basidang dalam adat. Supayo rantak nak nyo saragam, bia lenggang nak nyo sarayu, kito jo surek nak salasai, nak samo naiak ka antakan, diolah kato jo mupakaik mananti Sutan santa. Asa kandak buliah pintak balaku, lambek sabanta ambo tunggu, Sutan. Ah, mano Mas Mudo? Baik. Lah tibo pulo ko mah panitahan daripado pihak Sutan. Alah nan manjadi buah parundiangan daripado baliau tu, yaitu dek karano kini komunikasi lah sampai manjama lah patah ka tampang mampatan marpulang. Itulah nan manjadi ujuik mukasuik kito ka rumah ko. Iyolah. Kini ko kapado kito mamintakkan mambacokan doa salamat, doa kasyukuran, ado imah kasungguahnyo tu pakai maaf. Ah, sampai, sampai, Piah. Lah sampai, lah? Indak baulang mano, payo, patah nanti, Piah. Rancak. Ayo, Piah, mano? Betul lah. Sutan tibo tu macam ni. Betul. Tiado inyo-inyo, inyo-inyo. Betul lah. Kini sambah titah ni, sambah tibokan, macam ni, indak pinangko, kini tibo pulo ulak di karajo pokok silang pangka. Betul. Nan jadi ulak di karajo pokok silang pangka, kini ari baiak, bulan baiak, nan ini mintak doa salamat, karajo pokok silang pangka. Taranta jo panitahan macam tu lah jawab, nan kabari ni, apo dah tu, ini. Sampai bapanitahan sendiri. Alah, ni. Kini sambah. Hei. Kini sambah titah, sambah sajo di amba gadang nan tinggi, adopun di panitahan sambah sajo cako. Kan kini pulo, kandak di karajo pokok silang pangka. Kini di kandak nan ikut namo nan kini, mintak doa salamat kapado Nyiak Saguru. Tantang panitahan Sutan Mudo lah bajawab, nan kabari no, iko nan koman Nyiak ka mancing ni. Iyo, ni. Jadi kami iko nan di kandak di karajo pokok silang pangka nan kini, biaso sajo kandak juo kito laku. Bana sampai ka Mudo. Sampai ri. Nah, kini sambah titah di Nyiak sajo di amba gadang nan tinggi, samakin kato taranta di ambo tantang kini, babuah jo bari di Nyiak. Bakamari lah Samudro, baa kabari Samudro, basamo dalam Nyiak kami tingga Nyiak. Nah. Nak di dalam pun kami rasa mantang kami. Mungkin cik juga Samudro, kita Samudro komentar kita sana nanti ni. Nah, sampai Entah. Kini sambah titah sampai sajo di amba gadang nan tinggi, samakin kato taranta di Sutan panitahan macam tu. Baa tibonyo di ambo alah mambawo bakato baiyo bajalan baumah kapado niniak jo mamak, sarato jo guru karapatan tangan rumah. Patuiklah kato nan saiyo, tantang kato sapakaik sabanyak parmintaan karajo pokok silang pangka. Patiah baa kabari Sutan Patiah, samo dalam, niniak jo mamak sarato jo guru karapatan tangan rumah. Lah sampai lah, Tuan. Alah. Sapanjang kabanaran dari mamak tadi, yaitu kok kandak biaso babari, pintak biaso bapalakukan daripado pihak kito caliak kini ko tantang bacokan doa salamat. Ruponyo, untuak mambacokan doa salamat, tasarah daripado badan diri ambo, kan caro tu, nah? Iyo, bana. Ah, itulah nan manusia nan manggamang, bana. Karano sasuai bak papatah mamak tu, gadang garindang di kidang lamak, gadang jayo di muaro. Ambo indak bapanaruahan tantang itu, itu nan manggamang, ambo maaf, pulang malu, karano. Oh, itu jangan. Agak bisiak karangan ambo lah kawan-kawan nan kabari ni kapado karajo pokok silang pangka, sabananyo inyo lah kabari ni, ambo dalam tu ni. Masa berkecil, iyo. Ini sabananyo barabuik barunjun, lamo ka sampai lah. Iyo. Ari kami tu sabagai inyo anak saguru kapado kapalo koto ni, no, kok pitaruah nak barunjun. Sakurek-kurek, ibarat paruti nak kurang angin apa? Kaluar nak kurang aia. Abana lah sampai ka sampai kecil. Jadi, aratinyo bana ambo ko kanai lagi dengan pandarah tu, ya? Atau bana sosial seperti kecil, lain lagi pun lah. Apa tolong manyimakkan riwayatnyo, insya Allah. Mano Sutan Mudo? Sampaikan, Sutan. Ndaknyo tarang nan bak ari, siang nan bak bulan, nak ambo titih sambah dititahkan tadi. Apo garangan ka bunyinyo, supayo cupak tatagak kito isi limbago samo kito tuang, dilansaikan utang ka agamo, kami awak itu ka jaleh, Sutan. Bana. Ruponyo tantang mambacokan doa ko, dek alek manjadi baban, dek pangka manjadi utang. Iyo. Adopun dari ma ka tumbuahnyo, indak basibak jo basisiah, indak bainggo jo babateh. Sabab baa jo bangso, patek baimbang Sutan duo, kurang tukang binaso kayu, kurang cadiak binaso adat, kurang malin binaso kitab. Baa ka lalua jo bana. Samo kito sarahkan ka ahlinyo, kami nan indak tahu pandai, kito sambah ka Sutan Mudo. Lah sampai dek Sutan? Sampai. Dek alek manjadi baban, dek pangka manjadi utang. Kato bana nan Sutan sabuik, jalan luruih nan Sutan tampuah. Namun samantang pun baitu, kami ko pihak bakandak, Sutan pihak mambari, sian sambah ka Sutan. Ka tanah, sasek baulangkan, lupo iyo bakanakan. Insya Allah, Sutan. Asa kami sadoa babisiak, kami simakkan dari siko. Jadilah kito mandoa basamo-samo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء، وكما ألفت بين يوسف وزليخا، وكما ألفت بين إبراهيم وسارة، وكما ألفت بين محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. آمين، آمين يا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Manyo sabanaro? Ambo. Iyo kabakeh Sutan juo sambah dipuhunkan. Mintalah. Walau di awa kalam tadi, dek sambah ambo nan sabarih, dek kato ambo nan sapatah, muluik ka tabua kanai rapek, sambah ka serak kanai rami. Tansano ambo bakato di nan lai, ado taracak di limbago, tatonggok di pusako, manabang lai di pangka, manjuluak lai di buah, bakato lai di nan bana, lakek lah tuah di nan banyak. Tapi kok bakato di nan tidak, malu tatimpah pado ambo, warang tacoreang pado kaniang, bakipeh paluah ka dado, bakumpua darah ka jantuang, buruak barito di nagari. Tapi samantang pun baitu, Sutan, ampunlah ambo dek pangulu, pangulu banyak nan sati, urang gadang banyak nan batuah, bago marusuak tampek lalu, nan dituju ka itu juo. Sumua ka dikali, sakalo rantiang ka dipatah, pangulu badiri di nagari, mambangun adat jo pusako, maadokan barih jo balabeh, manyusun cupak dengan gantang. Dek adat nan mamakai pusako tingga murunggoi, cupak tatagak utang maisi. Sungguahpun iyo nan saganik itu, dek silang nan bapangka karajo nan bapokok, dicarilah bulek nan sagolong, picak nan satapiak. Bulek lah dapek digolongkan, picak lah dapek dilayangkan, mako dilapeh nan bujang nan mudo matah, nan tahu nan cadiak pandai. Kok jauah dilayangkan surek, kok ampia dilayangkan siriah. Kamujuran dek silang nan bapangka namonyo, jauah disaru alah datang, ampia dipanggia alah tibo, samolah baradir di ateh rumah gadang nangko. Kamujuran dek kami si alek jamu, kok datanglah babukakkan pintu, duduaklah bakambangkan lapiak, litaklah baidangkan nasi, pun auih lah batuangkan aia, indak ka nupek nan ka tumbuah, antah kok puji nan ka buliah. Iyolah. Baa sakarang kini nangko, nan bak ibaraik buruang pipik ko mah, Tan. Tabang babega di udaro, balunta-lunta jo kabuik, babentan-bentan jo awan, kueh malayang jo malayok, sudah maninggi nyo marandah, tabang ka padang ribu-ribu, iyo ka rimbo nan satumpak. Sadang mamakan buah rumpuik, litak lapeh auih pun tibo, lalu disasok ambun nan satitiak, sajuak nan bukan alang-alang, bak paneh ditimpo rindai. Mambayang-bayang ka muko, mancayo ka utak banak. Sanang hati bukan kapalang, pareso maruang tubuah, ciek anggoto katujuahnyo. Dek lah sudah minum jo makan, mukasuik bana dalam ati, nak manjalang pinang nan sabatang, manuruik sarang batinggakan, pulang ka asa dahulunyo. Ayo manyo ka Manaro. Sampaikan, Sutan. Alah nan manjadi kasampurnaan sambah nan tatunggang kapado Sutan. Karano balayialah sampai ka pulau, Sutan, bajalanlah sampai ka bateh. Kok taganang alah bapamatang, mailia alah bamuaro. Nan dimukasuik alah sampai, nan diama tu lah pacah. Indak ado lai, kok duduaklah nak maerok selo, kok tagaklah nak maayu langkah, baganjua suruik ka pangkalan, kagondong pulang ka nagari, mohon dilapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, itu sambah pado Sutan. Iyolah sampai dek Sutan Parpatiah. Sakiro-kiro. Titah jo sambah dari muluik, karangan ati sanubari, bari balabeh ka dituruik, ampun jo rila pamanuhi. Kini lah datang sambah jo titah dari Sutan, yaitu duduak nak maurak selo, tagak nak maayu langkah, baganjua suruik ka pangkalan, sabondong pulang ka nagari, kan baitu kato Sutan? Sabananyo. Sasuai bak papatah Sutan juo, dima biawak tajun sinan anjiang manyalak, dima tiga tahantak sinan tinaman tumbuah. Mako naknyo janiah bak dibasuah, naknyo sareh bak ditampi, sayia ka gugua dari tampuak, nyato kalakang dari kulik, mananti Sutan siko nak dianta rundiang ka nan banyak. Mananti, boh. Amanyo nyo Mak Rajo Bungsu. Sutan. Bakeh Amak sambah sapatah. Baliklah. Parundiang tibokan kabake Amak kini tu, dek karano bisiak lah samo kadangaran, bapamandangan Amak dalam. Ndak ka dulang panjang, namo ka dulang sinan katigonyo. Dek karano duduak badapan niniak mamak ni ko, duduak iyo ka dalam rumah. Barancak nan. Ka nyo Datuak Bindi. Itulah. Nan ka jadi buah panitahan ka bantang kadangaran, dek imbau lah ka lampun, ndak duduak iyo ka dalam rumah niniak ni. Sampai ka Rajo Bungsu. Baliklah. Artinyo, sungkik si ambo kabari jo namo nan takini, lah pambalian lah Rajo Bungsu namo nan takini, di ma pambalian Rajo Bungsu lah sayo salangkah jo ambo di siko lah. Dek ujan pun paneh barasa, itu ka mantan rasanyo. Kok bana sampai Rajo Bungsu lah sinan tibo Rajo Bungsu lah. Mantan nyo. Satangah Manaro. Minta, Mak. Ndak ka rantang panjang, itu ka dibilang sinan katigonyo, kok bisa kadangaran nyo ka lampun banta se kini ko pado sadiak datang. Rancak, Mak. Nan ka anta di sini, kok ba tacorian tabarih sini ko Sutan Manaro, alah sa badini kami. Di ambo asa lai kaciak nan bak ayam sarancang awak basi, insya Allah, gayuang basambuik, kato bajawab, ambo antaan ka pangkanyo, Mak. Nanti, Mak. Sutan Parpatiah. Manitahkan. Sambah kambali pado Sutan. Pado Allah. Ruponyo parundiang dikambalikan kabake Sutan, karano kok dapek sorang dibulati, dapek basamo paiyokan. Tantang kabanaran nan tatumpah kabake ambo tadi, alah ambo bao bakato baiyo bajalan bamolah mancari bulek nan sagolong. Gantiang putuih biang ka tabuak ambo antakan kabake Sutan. Mako taradok pintak jo pinto pihak si alek, karano nan bukasuik alah sampai, nan diama lah pacah, kini duduaklah nan maurak selo, kok tagaklah nan maayu langkah, kan iyo baitu bunyi panitahan Sutan. Iyolah. Kok itu iyo jalan nan pasa nan batampuah, kato nan bana nan basabuik. Alah dilahia laki atok, alah dirasuak manjadi au. Akan tatapi, sungguah pun iyo nan baitu, ruponyo antaro ambo jo Sutan sairiang indak satujuan, sabiduak indak sahaluan, saiyo balain ujuik. Aratinyo bana, kok nan dibukasuik iyolah sampai, nan dicito iyolah dapek. Tapi nan diama alun lai pacah. Kalau nan manjadi niat jo nasa dek kami, di siko kito samalam ko, bisuak pagi nak kami lapeh. Itu mangko sanang ati Sutan. Lah sampai dek Sutan Bandaro? Bilanglah. Ruponyo taradok kabanaran ambo nan tatabua ka nan banyak, nan talewa ka manjilih di rumah nangko. Dek Sutan urang nan arih bijaksano, urang nan cadiak candokio, kok satitiak alah balawik ka sapa lah bagunuangkan. Rumah lah bapaedakan ka nan rapek, baduduakkan ka urek taguah, basandakan ka batang gampa, batakiangkan ka niniak mamak. Mako, kok tanamo maninjau, Sutan lah tagak di puncak bukik. Kok tanamo mangilau, alah lah duduak di lurah dalam. Sajuak lah bana dalam ati, Sutan, sajuak nan bagai dipalali, raso manetek aka lundang, raso basiram aia rimbo. Sapihak pintak jo pinto kami nan tapuhun kabake Sutan. Karano sumbayang nan bawakatu, alek kan iyo bakutiko. Kok duduak kiniko lah baraso paniang, tagak lah baraso panek, kami lah nak maayunkan langkah. Kiniko dek Sutan, kandak lah baraso tabuliah, pintak lah baraso tabalaku. Apolah kato Sutan tadi, kok nan dimukasuik alah sampai, tapi nan diama alun lai pacah. Aratinyo nan diama alun lai pacah, nak manahani kami samalam ko, bisuak pagi nak kami lapehkan, iyo baitu kalaluannyo, Tan? Iyo, bana. Dek Sutan bahayun lalu bagamangkan, bapujuak pagadang tangih, basaok tangah dek itu, unjuak nan tidak babarikan, jauah taibo ati kami, Tan. Sabab alah dek itu, adopun kadatangan kami kamari nangko, pai mahantakan Sutan ka nikah. Saubahnyo bak ibaraik mahanta urang balayia ka Matan. Bairiangkan sabateh palabuahan, kapa ranggang langkah baganjua, bararak babaliak pulang. Nyampang ka samo naiak pulo ka anjuangan, kok nyoleang kapa dek muatan, tarumuak cando nangkodonyo, kami nan tidak bakuricih, Tan. Aba tu nyo dek kini. Dek cako padi barunduakkan, kini rabahkan kayu jua. Dek cako kami baduduakkan, kini jalehkan jalan kalua, Tan. Kabake Sutan sambah kumbali. Entah. Taradok sambah jo titah Sutan nan taserak kabake kami sapangkalan, urang nan mairik marantangkan pakarajaan di rumah nan. Barek batutua lah kami danga, barek mangaji lah kami simak. Lah jaleh ujuik maknanyo, lah nyato paham jo tujuan. Kami ulang sapatah rundiang Sutan. Dek karano cako kami lah baduduakkan, kini jalehkan pintu kalua, kan iyo dek itu kato Sutan. Sabananyo, kok kito ka bajawab batimbang kato, singkek sajo ka jawabnyo. Jiluang tumbuah di parak, sarumpun jo batang pua, janjang patah pintu bapasak, ka mano Sutan nak kalua? Kato mintak dibaleh, sambah tolong kumbalikan. Ayo manyo sabananyo. Entahlah. Sambah tapulang bakeh Sutan. Sampaikan. Tantang panitahan Sutan nan talimpah ka badan diri ambo, iyo pulo tu mah kironyo. Kok ujuik lah samo ambo pandang, nyariangnyo lah ambo danga. Sasak tampek lapang pikiran, barih simpan di balabeh, sampan alah pasuik ka bawah. Izinkan ambo manitih batang, papah dek Sutan jo bicaro ambo nan tidak cadiak pandai. Apolah nan manjadi buah parundiangan Sutan cako, ujuangnyo sajo ambo tembak. Janjang patah pintu bapasak, ka mano Sutan nak kalua, kan iyo baitu kalaluan, Sutan? Iyo, bana. Balehnyo pulo dari ambo, dari bawah jo Koto Tenggai, manajun taruih ka koto, kato sapatah palang ungkai, jo muluik manih turun tanggo. Tolong patinggangkan tantang itu, Sutan. Sampai, Sutan. Hinggo itu dulu. Ambo ulang kato Sutan tadi, ka ulangnyo pulo dari ambo. Kato sapatah palang ungkai, jo muluik manih turun tanggo, kan baitu kato Sutan? Ndak salah, Sutan. Karano Sutan mangabek jo buah sentak, rumiklah ambo maungkainyo, rasio buah di nan punyo. Bukan to kandak ndak babari, Sutan, tapi gamang tumbuah sameh, kok datang malapeh Sutan ka babaliak. Baa sabab mangko baitu? Ari lah laruik tangah malam, bulan tidak, bintang pun tidak, ranah jauah nan ka dijalang, jarak panjang nan ka dituruik. Sadangkan biasonyo rimbo bajariang, padang bapijangek, taluak babuayo, iko nan marusuah, nan manggamang ati kami, Sutan. Lah sampai dek sabananyo. Bilanglah. Lah tarapak pulo rundiang jo bana dari Sutan. Baalah bunyi rundiangannyo, kok tinggi tikam jajak, sio-sio utang kok tumbuah. Dikilin jajak kok lapeh, ditikam jajak kok sukua, disimpan sajo dalam barih. Jokok dikatokan rimbo bajariang, padang bapinyangek, taluak babuayo, itulah kato sabananyo, tak dapek dibandiang lai. Tapi, Sutan, santano pintak lai ka buliah, kandak kok lai ka balaku, insya Allah indak ka lalu ka rimbo rayo doh. Bukan manampuah padang hana atau maranangi taluak di muaro. Hanyo jalan nan pasa ka ditampuah, labuah nan golong ka dituruik. Tanangkan ati tantang itu, Sutan, usah dilapeh duo ati, ka badan pulo mangaraiknyo. Sakitu sajo sambah, Sutan. Sutan Parpatiah? Sampaikan, Sutan. Nan bak papatah Sutan juo, sagadang-gadang kapa banangkodo, saketek-ketek sampan bakamudi, adat nan ka saparentah alua, alam saparentah rajo, alek saparentah pangka, batolong dek Sutan mamanjangkan. Sabananyo. Misal, kapa banangkodo, sampan bakamudi. Alam saparentah rajo, adat saparentah alua, alek saparentah pangka. Itulah inyo adat nan kari. Itulah adat sabana adat. Nan kalau dikikih baabih basi, dibasuah baabih aia, dibubuik tanyo mati, dianjak tanyo layua, bana tak dapek ditukari. Tapi sawajah daripado itu, Sutan, cancangkan duo sagaragai, undangkan duo salanggano. Partamo syarak nan mangato, kaduo adat nan mamakai. Simuncak mati karambau, kaparak mambao ladiang, lukolah pawo kaduonyo. Adat jo syarak di Minangkabau, saroman aua dangan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Kok iyo adat lah mamakaikan, alek saparentah pangka. Tapi syarak kan ado mangatokan, "Innamal a'malu binniyat." Barang sasuatu pakarajaan itu dimulai jo niat. Nan niat kami kamari mahanta marapulai, Sutan. Itu nan baamakan. Ko mah lah tibo kami di siko. Tapi kurang sasaik sabalango, alun ado niaik nan bamalam. Antah kok isuak lain maso, untuang umua bapanjangkan, tatampuah juo rumah nangko, samo mandoa pado Allah. Sakian sambah pado Sutan, bunyi nak samo kami danga, jawab sagiro mintak baleh. Lah sampai dek Sutan Parpatiah? Sakadar itu. Bana kok undang di nan cadiak, jadi papatah di nan pandai, kabua muluik di nan mudo. Adaik babua sentak, kok sarak babua mati. Sapanjang pituah Sutan tadi, bahampang kami jo ayat, baambek kami jo hadis. Tasasak ruweh ka buku, tasorong bajak ka pantu, abih tutua tamaik bicaro manuruik kami tantang itu. Iyolah malang ratak tangan, ditahan indak tatahan, dilapeh juo nan jadi. Sielen sieli pia, mambelok lalu ka kilangan, kabuik pai gunuang lah tingga, marakok bumi kapanasan. Sakitu sambah disambahkan, pulang maklum pado Sutan. Ayo manyo samanaro. Ambo. Nak sumua aia mambasuak, nak pucuak ulam manjulai, nak cayo kilek lah tibo, nak aluih licin lah datang. Kato sapatah nan bananti, rundiang sabuah nan batunggu, kini alah Sutan labuahkan, tingga dek kami mamakaikan. Alhamdulillah ka jaweknyo, Sutan. Baa salampih daripado itu? Kain tarawang kilin sangkuik, kain panjang ka saruang banta, kok datang kami Sutan japuik, pulangnyo mintak Sutan anta. Bapancarian samanaro tantang itu ah. Sutan Parpatiah? Iyolah. Dek kuaik saruan pulau, malonjak pelang di kualo, raso ka taban ulak tabiang, ka tangah juo kandak ati. Ujan taduah kabuik pun tarang, ombak tanang angin salasai, lah suko kami malapehnyo. Tapi dek giniang pulo nangkodonyo, basaua malah ujuang tambang, tasagun pasisia di anjuangan. Apolah jini sangkuiknyo. Kok datang kami Sutan japuik, pulangnyo mintak Sutan anta, kan iyo baitu kato Sutan? Iyo, baitu bana. Kami kabek padi jo daun, jaweknyo pituah Sutan cako. Adaik kan basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Salak ado tajam pun lai, tingga dek bawa manyimpaikan, sarak ado adat pun lai, tingga dek awak mamakaikan. Cupak sakagak lah baisi, jo siriah Sutan kami japuik. Sarak lazim hukum lah jaleh, jo doa alek kami lapeh. Salamaik Sutan pulang pai, salamaik pulo kami nan tingga, sakitu sajo dari ambo, rila jo maaf pamanu. Ah, jadilah samanaro. Mintalah, Sutan. Panjang-panjang batang aia, Sutan. Babelok baliku turun bukik, tadayuak-dayuak di sarasah, serak baserai di nan data, namun lamo jo lambek ka sampai juo di muaro. Baitu juo parundingan kito ko, Sutan. Iyolah. Dek panjang kecek banyak nan sasek, panjang rundiang banyak nan sumbiang. Nyampang ka gisia bakeh naiak, tagesoh jalan ka turun, tasingguang Sutan di janjang. Taradok salah jo silik, kilaf jo kilafat, sasek gawa sumbang jo jangga. Maaf juo kapado Sutan sarato sagalo sapangkalan. Kapado Tuhan ambo mintak ampun. Samo tululuihkan di tanah lakang, Sutan, kito anyuikkan di lauik lapeh, di nan luruih kito basimpang. Nan lahia kito barila-rila, nan batin kito pulangkan bakeh Allah, dapek siko abih siko, Sutan. Bana, nan kini jaweklah salam sujuik kami. Si Upiak Siti Raimah mambawo parian pulang pai, guluang lapiak sapu larimah, kami bajalan nan mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah salasai candonyo alek, lah tibo urang sabondong baliak pulang.